Соломова Елизавета. За первый стол вызывается Тихонова Оля Савченко Вера. Тихонова Оля Савченко Вера. Первый стол. Улахан да. Отмена, отмена. За первый стол приглашается Тихонова Ольга Федорова Саргы. Первый стол. Тихонова Ольга Федорова Саргы. Почему самая сильная попалась? Сразу меняется, да? На ходу. Игра финальной сетки до трех побед. За второй стол приглашается Кривошапкина Дарина Карпова Сахая. Игра до трех побед. Финальная сетка. пятый стол вызывается Казарян Асмик Качаткина Анастасия. Казарян Асмик Качаткина Анастасия, пятый стол. За шестой стол вызывается Кириллина Анна Михайлова Светлана. Кириллина Михайлова, шестой стол. Качаткина на неявку проигрыш. Спиридонова. За пятый стол приглашается Другина Евдокия Пахомова Диана. Пятый стол. Другина Евдокия Пахомова Диана. Кириллина Анна вызывается повторно на шестой стол. Кириллина Анна. За седьмой стол приглашается Амосова Надежда Заровнеева Галина. Седьмой стол. За восьмой стол приглашается Романова Калиста Абакумова Эмилия. Восьмой стол. Романова Калиста Абакумова Эмилия. Восьмой стол. До трех побед. Бэйри кэллим. Стол номер один, Супрунова Татьяна Александровна. Бу маны. Үтүө сырдыннан күндү доҕоттор, көрөөччүлэр, спорду сэҥээрээччилэр, теннис сөбүлээччилэр. Биһиги быһа биэриибитин саҕалыыбыт. Чемпионат республики по настольному теннису буолбута иккис күнэ. Бэҕэһээ команднай күрэхтэһиилэр түмүктэммиттэрэ. Аны сиһилии мин биэриибэр көрбүккүт буолуо, сыһыннах дьон, өтө көрө илик дьон көрүөхпүтүн сөп. Бүгүн хааланнылар личкалар диэххэ, боросудуга эттэххэ, кыргыттар хаалаллар, онтон эбиэт кэннэ икки чаастан эр дьоннор киирсиэхтэрэ. Ол курдук бүгүн бу кыргыттар финальнай сеткаларын көрүөхпүт. Аны биһини кытта сүрүн комментатор буолуоҕа Аркадий Никифорович Иванов, настольнай теннис улахан ааттаах спортсмена. Кини билигин бу комментатор дуһунагар үрэхтэниитэ нем буолар да. Оннук. Ол иһин бу долгуйан олорор. Пока тыыммакка да олорор. Дарабалас кэпсээн киирэн. Үтүө хасарданан көрөөччүлэр, тенниһи эргээччилэр бу бу бэһис остуолга оонньуу киирдилэр Диана Пахомова диэн Тамалакаантан Үөһээ Бүлүүттэн кандидат мастера спорта былырыын толорбута. Первенство Дальнего Востока парынан оонньооҥҥо бастаан. Кинини кытта бу оонньуу киирдэ, оонньуу сылдьар Евдокия Другина. Алтон Алтон үс саастаах бу ветеран төрдө Верхоянскайта сылдьар. Атай билим куоракка олорор. Уонна оттон саамай бу чүөчэлэртэн саамай утумнаахтык дьаныһан туран дьарыктанааччы билиҥҥи кэмҥэ бу кини куоракка күн аайы дьарыктанар. То урукку истиилинэн оонньуур, инньэ гынан техниката аһара сөп буолбатах буолан баран бу дьарык күүһүнэн кини дьарык элбэхтик оонньуурунан туохтаан Суотугар кини ситиилэрэ лаппа тупсан иһэр. Ону оонньуура да лаппа тубуста. Холобура икки сыллааҕыта олох мөлтөх этэ. Билигин буоллаҕына бу 63 саастаах чүөчэ диэтэххэ олох үчүгэйдик оонньуур буолла. Ол аата настольнай теннискэ сааһыттан хааччаҕа суох диэбит курдук. Оннук, оннук. Бу бу биһи туохха бу күһүн Байкал Байкалга Энхалук диэҥҥэ международный турнирга ветераннарга баран күрэхтэспиппит. Онно буряттар, монголлар, сахалар, Забайкальелар, Иркутскайдар уонна атын да омуктар куораттар бааллар этэ. Онно бу кини баран үһүс миэстэ буолан кэлбитэ. Аха. Бэйэтин сааһыгар. Алтуонтан үөһээ диэҥҥэ. Бу аҥаар өттө ити Евдокия ракетката аҥаар өттө шипы, уһун шипы. Онон буоллаҕына ити мээчиги тэйитэрэ олох атын. Туох эриини улаханнык билиммэт. Онон сатаан туттар буоллаххына, оттон шипы, шипы хайдах шипыттан мээчик хайдах кэлэрин билбэт буоллаххына, эн киниэхэ баһыйтарыаххын сөп. Вот. Оттон бу Диана буоллаҕына олох туох икки өттө ракетката накладкалара гладкайдар инньэ гынан кини барытын атакующай стилинэн оонньуур. Топ-спин диэни бу Хака оҕолоруттан, кыргыттарыттан пока хаамыы үчүгэйдик хатааччы бу кини. Хака ириэр билии кини. Ол ата эрийиидэ? Күүскэ эрийии. Ол мээчиги күүскэ эрийээһин топ-спин диэн буолар. Ону кини уҥа да өттүттэн, хаҥас да өттүттэн эрийэр. Сатаан эрийэр. Хас атака стилэ баарый теннискэ? Отон стиль диэн туох икки эрэ баар буолар. Дьиҥинэн защитник, отон үс дьиэхэ защитник, нападающий уонна универсал диэн баар буолуон сөп. Вот. Хайатыгар баҕарар үчүгэйдик оонньуур. А так в основном ити икки стиль. Защитник уонна нападающий диэн. Ону защитник буоллаххына инньэ билигин обычно аҥаара өттө сыпыы буолар. Хаҥас өттүлэрэ Хаҥастарынан үчүгэйдик били күүскэ атаакалаабат буоллахтарына ол сыыпка көһөллөр. Инньэ гынан ити оонньуулара тупсар лаппа. Бу шибынан оонньуур буолан ити лаппа элбэхтэ ити мээчигин төптөрү ыытта. Диана гладкая эбитэ буоллар иннэ биирдэ китэ хаҕаан этэ. Ити Диана. Бу 11 үс үс партияны 11 үс ахсаанынан кыайбыт кыайда. Уопсайа үс ньуулга кыайда. Бу алтыс остуолга оонньуу сылдьаллар Светлана Михайлова уонна ким Анна Кириллина. Светлана Бүлүүттэн оонньуу сылдьар, бу Анна буоллаҕына Ньурбаттан. Ньурба хамаандатын чилиэнэ. Бу иккиэн хаҥас өттүлэри сыпыылар. Бу Светлана Михайлова Былырыыҥҥы чемпионат России среди ветеранов пааранан оонньоон Тутаева Александралыын оонньоон үһүс миэстэ буолан тураллар. Тыы, ол сөбүттэ. Уонна ити лепша, хаҥастай. Обычно эти шиптарынан маннык аллара баттаан, подвесканан принимайдаан оонньууллар. Онтон бу Светлана буолан наоборот охсон оонньуур сыыбынан. Теннис маастарына дьүбүлэн иһэр көрөөччүлэргэ билбэт дьоҥҥо интэриэһинэй буолуо. Оннук. Мин эмиэ билбэппин. Ата ити били хайыллар дии. Ракеткаҕа сыһыараллар дии бээлэрэ. Эрэһиинэтин. Аны оччоҕуна ол били эрэһиинэ төһө сымнаҕаһа кытаанаҕа диэн степеннээх буолуо да. Бэйэтэ классификациялаах да. Вот накладка араһа элбэх, олох элбэх этэ. Ону ол в основном туох японскай накладкаларынан оонньууллар бары. Онтон кытайдар буоллаҕына холобура уҥа өттүлэригэр барыта бэйэлэрин киэннэринэн оонньууллар. Курикан диэн три диэн накладкалаахтар олох онтулара буоллаҕына оло липкай эптэ. Эргитэр да эргитэр да. Мээчиккин сыһыаран кэбиһэр манна холобура остуолга турар мээчиги аракекканан баттаан баран өрө көтөхтөхтөрүнэ мээчигэ сыстан тахан кэлэр эттэ. Түһээн аалбат. Хаалаан аалбат мээчик. Оннук сыһыарар. Оннукка кинилэр олох уҥа өттүлэр бары бары оннук кытайдар оннук оонньууллар. Онтон хаҥас өттүлэр холобура любой накладка. Бэйэлэрин сөбүлүүр туохтарынан оонньууллар. Сөбүлээбит накладкаларынан. Накладка буппуллаана туох толщината даҕаны, халыҥа даҕаны атын-атын. Биир ыалай эттэттэн иин хаалаан икки ыалай иккигэ иҥин дылы буолар. Даже түөккэ дылы баар буолааччы, миллиметрэ. Ону бэйэҥ истиилгэр эн сөп түбэһиннэрэри элбэх накладканан оонньооҥҥун талаҕын. Уонна бу миэхэ сөп түбэһэр эбит диэн фирматын да талаҕын, ол халыҥын да талаҕын, дьэ оннук. О, Светлана олох Светлана олох кыайан эрэр. Ити сыыптаах буолан олох буккуйа турар ол Аннаны. Ол кыһыл этта сыып. Аты аны маннык оонньуу туран хайа баҕаратынан көрсүөн сөп дии. Сразу түргэнник реакциялаабаккын ба да. Бу үсэ хатаан оонньооччулар бу сыыптарын эргитэ сылдьан оонньууллар. Айкы. Эккирэтэн эрэр. Аҕыс тоҕуска буолла. Дьэ только олох баһыйтаран турар. Анна. Биһи көстө олорор. Бу кофелаахпыт иин. Мин онно сотору кими эмит ыҥырыахпыт. Бу Мин блокпун игин уста барыа. Бу уон аҕыска буолла, счет ити уон бииргэ. Дьэ, Уон биир кыайыы. аҕыска Светлана бу төһө да ветеран буоллар эмиэ баһыйда ити эдэр оонньооччуну. Ахсаан тэҥнэһиитэ буолар дии холор уон уон буолла. Антон уон биир уон, аты уон биир уон биир. Оннук хахайын историятыгар тиэнниһигэр төһө ыраах счекка тииһэ дьыбытыр эн өйдүүргүнэн. Оо, уһуннук ити уон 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 уоҥҥа буоллаҕына, ахсаан уон уоҥҥа буоллаҕына туга Икки очконнан разницаны ыллаххына кыайан. Бара туруохха сөп буолла. Бара туруохха сөп. Инньэ гынан билигин этон олох отуччалыыга индылы тиийэллэр. Аха сиригэр оннук баар Баар, баар. Спартакиадаҕа да дуу ханнык эрэ күрэхтэһиигэ эбитэ дуу? Туох уотан бу маннык чемпионаттарга итинник случай баар буолар. Нэ. Тэҥ байылаах дьон киирэн Вот ол иһин ол иһин буоллаҕына ити аһара уһуннук барар диэннэр бу холобура телевизорга иһин уһулалларыгар туох хөбө суох диэннэр ити түргэтэр туох баар быраабыла баар оонньууну түргэтитэр. Онно ол туох уон охсуу кэнниттэн эн уже ким остуолга нөҥүө таһаарбыт уже ол кыайар эптэ. Кыайыыны биэрэллэр. Эбэтэр клубнайга холобура итиннэ туох больше меньше диэн суох. Ким 11 очкону урут ылла уже все. 10 11 уоҥҥа уже эн кыайаҕын. Кыайаҕын диэн. Бэҕэһээ групповойтан тахсыы буолбуттара дии, кыргыттар. 32 16 кыыс эрдэ таһаарбыттар, онтон бу 16-ны группаларга оонньотон таһаардылар. Инньэ гынан бу бастакы финал диэҥҥэ билигин 32 дьахтар оонньуу сылдьар. Уопсайа кыргыттар күрэхтэһээччилэр ахсааннара 80 диэбиттэрэ. 16 диэбиттэрэ. 80 уопсайа. Кыргыттар уопсайа 80 да. Аны 16 париентин бу кэтэһэн олороллор били. Оны бэҕэһээ кинилэргэ утары тахсыахтаах кыргыттар групповойдарын ааспыттара. Ок, Лера сылдьар. Бу Ньурба хамаандатын представителэ Валерия Владимирова оонньуу сылдьар. Уонна кини кини утары ити Хаҥаластан Сокорутова Карина оонньуу сылдьар бу. Карина диэн не Хаҥалас диэн кырдыкта. Депса. Үтте. Так, Лера Кайтара не Девять. Ага, Кейтерда дети. Вообще ноль да, 11-0 да. Ох, 11-0 буолбатах этэ. Аа, тинне уларытыыга мигэр өйдөөн көрбөтүбүт дии. Онтон уолаттарга бүгүҥҥү күрэхтэһиигэ сүүс хас диэбит? 180, 160 дуу. О, 137 диэбиттэр. Уолаттар да? Ага. Буолмай дии. Ити оҕолорго көҥүллээммит үчүгэй оҕолору уонна били перспективнай үчүгэй оонньууну көрдөрүөх кыахтаах оҕолор диэммит олору көҥүллээбиппит. Онтубут олох улахан туһалаах. Холобура ити Лев Касман диэн баар этэ. Баар билигин Россия чемпиона Хабаровскайтан. Кини Оҕолорго Дальнай Востокка билигин первенство до 14 лет, до 16 лет, до 20 лет диэн буолар. Уонна чемпионат буолар улахан дьоҥҥо. Ол онно барытыгар оонньуур ол кыра сылдьан. Онтон ол били Архангельскайга көһөн барбыта. Онно дьарыктаммыта, онно Кытай тренерэ дьарыктыы сылдьыбыта кулуупка, Родина диэн кулуупка. Онтон буоллаҕына икки сыл дьарыктанаат Москваҕа көспүтэ. Уонна Москваттан Москваҕа дьарыктанан Россия чемпиона буолбута, паараҕа Европа чемпиона буолбута. Инньэ гынан бу бу Дальнай Востоктан ол ол иһигэр биһиги бу сахалар даҕаны эмиэ инник тахсар кыахтаах эбиппит. Дальний Востокоттан Васябыт хас төгүл кыайыылааҕа? Үс төгүллээх чемпион. Түөрт буотах этэ. Э, түөрт, түөрт төгүллээх чемпион. Вот. Но билигин ити кэлиҥҥи кэмҥэ Дальний Востокка легионердары туох ыҥыраллар, особенно приморьелар. Инньэ гынан туохпут состав чемпионат Дальний Восток олох күүһүрэн турар. Инньэ гынан онно кыайар билигин ыарахан. Вот. Мээчиктэр быстары олоробут. Ону ити ким биһиэхэ сүүрбэкки сыллаахха мин ити Изот Кировошапкины хатылыта сылдьар Чурапчы уолун Уор номер один города Москвы диэҥҥэ киллэртибитим. Онно старшай тренердэрэ Лев Николаевич Ступаченко диэн. Миигинэн бастаан Самараҕа биэрэ курдук кэпсэппитим, Самаралары кытта. Онтон ити Москвалар миэхэ аҕал диэннэр, биһиэхэ аҕал диэннэр ол көрдөспүттэрин условияларын баран көрөн, билэн, туохтаан билсэн бараммын дьэ Москваҕа биэрэрим ордук эбит диэн мин онно Москваларга биэрбитим. Онтубут ол билигин изот быйылгы сыллаахха эрэ бу быйылгы, быйылгы сылга Бүлбүтү тылга кини Москва куорат чөмпүйүөнэ, до топ-16 города Москвы эмиэ чөмпүйүөн, первенство России смешанная пара чөмпүйүөн, личнайыгар үһүс буолбута, команданы үһүс миэстэҕэ таһаарбыта Москва куораты. Онтон туохха Спартакиада участвовала Россия август ыйга оонньоон Москва куорат хамаандатын иккис миэстэҕэ таһаарбыта, икки оонньууну кыайан. Онтон личнэйигэр эмиэ үһүс буолбута. Аны ол кэнниттэн дет өссө кини июль ыйга манна июнь ыйга Дети Азии оонньообута. Москва куораты көмүскээн. Уонна онно кэлэн эмиэ паараннан бастаабыта. Сахалартан аан бастакы чөмпүйүөн Дети Азияга уонна туохха личнэйгэр эмиэ үһүс буолбута. Оны ити хойутаан кэлэн кинилэр хойут кэлбиттэр. Хүрбэ бэһискэ кэлбиттэрэ Москвалар уонна Хүрбалтыста уже оонньообаттара. Онон ити часовой поездтарын кыайан өйдөөн эрдэ кэлбэккэлэр дигинэн изот иннэ үс медаль аҕалыахтаатар. Иә. Смешанная пара эмиэ кырата миэстэлэһиэхтаатылар. Вот онтон ити бу бу ааспыт туохха өрөбүлгэ Екатеринбурга Верхняя Пышмаҕа международный турнир буолла. Куба Александра Захарова диэн ол онно кини бастаата. Онно Казахстан, Узбекистан, Белоруссия оонньооччулара бааллар этэ. Уонна хаамыы үчүгэйэ кини бэйэтэ кини 2009 сыллаах төрүөх. Ону 2009 сыллаах төрүөхтэргэ туох лидер баар. Олох лаппа кыайталыы сылдьар Рыбаков Никита диэн Оренбургтан рейтинэ 1212. Ото изот рейтинэ билигин 974. Ол эрээри ол Рыбакову финалга үс ньуулга кый ахсаанынан кыайан Ити аан дойду рейтинэ Ити российскай рейтинг. Ол кыайан бастаата эптэ. Онон рейтинин лаппа эбэр буолуохтаах эптэ. Уонна ити главный сопернигин кыайда эптэ. Россияҕа холобура бастакы нүөмэринэн сылдьар уолу кыайда. Ол кинини кыайан баран билигин рейтинэ хас буолбутун биһи пока билбэппит да. Пока хуа ити Рейтинэ урута ми бэйэтэ туспа суот учуот ый айы инни барытына ааҕаллар. Первый чыһылаҕа ый бастакы чыһылатыгар уже ол аҥа рейтинг таххан иһэр. Валерия бу камбэктаата. На опыте, да? Так. Икки бииргэ гыммыт ити. Атым бастаан итэ хара оонньуу хатаабата Ярославлен да киирэн ол партияны биэрбит. Оннук эмиэ гыныахха сөптө. Оннук гыныахха сөп, бу кыайабын, лаппа кыайабын диэн оннук оонньуур эптэ. Били эпикалы наһаа напрягайся гыммакка диэн да. Онто буоллаҕына ол киһи партия ылан кэпсэ. Уонна бу Валерия ол туга хаҥас өттө гладкай буолан баран ити антиспин диэн накладканан оонньуу сылдьар. Тэйитэрэ ол кылгас шипы курдук киниэнэ. Обычно гладкай буолбатах. Эрилиинин эмиэ улаханнык билиммэт. Онтон кини оҕустааны холобура обычно накладка курдук тэйбэт мээчик. Эмиэ атыннык тэйэр. Холобура, накатынан оҕустаҕына плоскай кэлэр эбэтэр подрезкалаатаҕына эмиэ биир плоскай кэлэр. Мээчигэ бытаарар. Инньэ гынан киһи манна ол гладкайынан оонньуур курдук оонньоотоҕуна ол мээчигин кыайан ылбат. Бу Карина олох кыра эрдэҕинэ туох аһара туох этэ ньиэрбинийдиир аҕай этэ эбитэ. Ытыыр аҕай этэ. Олох хотторон киирэн барда ытаата киирэн барар этэ. Билигин ол лаппа туга тупсубут характера. Аты оннук ытаатаххына хоҥотоххуна Дьибини диэтэххинэ ыһыллаалаан ба? Ыһыллам ылла. Оонньообот да Оонньууҥ улахан тренер улахан аттаһыынан оонньууга киллэрэр этэ. Дальше оонньотор этэ. Мин көрдөхпүнэ бу Карина и так кыра курдук дии. Ол аата кини башы остуолу маннык өҥөйөн баран оонньоон хаҕалаабыта да. Кыраттан оонньообута. Ити Хаҥалас булгунньахтааҕыттан сылдьар. Тренерэ Иннокентий Кононов. Подачаларынан. Ок. Үчүгэй үчүгэй бу Карина олох атакалаан оонньуур. Ити уруккутунааҕар лаппа тупсубут. Биһигини уһун перерывтарга инэр буолбуккун буо. Именно би комментатордары диэн. Кимнээх оонньуу дьыллар диэл? Үөһэ көһүрүөххэ Көрөппүт. Ити урут холобура аҕыйах сыллааҕыта оҕо почти суох этэ бу күрэхтэһиигэ чемпионакка. Билигин буоллаҕына көрдөхпүнэ почти 40 бырыһыана уже оҕо буолбут. Уонна командалары көмүскээччи эмиэ Холобура, мин бээһэ аахпыппынан 16 командаттан 12-тигэр уже оҕолор оонньуур буолбуттар. Онон уровеммит лаппа үрдээбит оҕолорго. Бу алтыс остуолга оонньуу сылдьаллар 2 1 сыллаах төрүөх бу ким Луковцева Саина, билигин студентка. Ол кини итимээх Хаҥалас Сайына Майатта сылдьар, онто ол кини утары оонньуу сылдьар Елизавета Соломова куорат куораттан оонньуу сылдьар. А так кини төрөөбүт сирэ, үөрэммит сирэ бу Чокурдаах Аллайыаха. Онтон көһөн кэлбитэ үс-түөрт сыллааҕыта уонна бу оонньуута лаппа тубуста. Быйыл Дети Азияга оонньообута, хамаандаҕа киирэн Саха сирин аатын көмүскээбитэ. Вот. Ну хаһыс буоллуларый Дети Азияга? Дети Азияга оттон туох бэйэлэрин кыахтарынан оонньообуттара. Хастаах быйыл олох күүстээх этэ. Инньэ гынан ол туох дьон бэйэлэрин уровеннарын оонньообуттара улахан туох кыайыылары улаханнык ааҕбатахтара буолан баран син оонньуу сатаабыттара бу Лиза буоллаҕына туох эмиэ уҥатынан даҕаны хааһынан да туос спины сатыыр кыыс бу Ити итинник оонньууну сорохтор уҥаларынан эрэ туопсалыыр буолаллар. Оттон бу Лиза буоллаҕына уҥатынан да хаанынан да туопсалыыр эмиэ. Инник хатааччы аҕыйах. Бу сайыны холобура кини курдук туопсалаабат, ол иһин ол баһыйтаран иһэр. Ити Верхняя үөһээҥҥи эриллиилээх подачаны подачалаата түргэнник Лиза инньэ гынан Сайыына успейдаан реакциялаабакка мээчигэ аһаппакка остуол аһары ыытан ааста. Бу Лиза мээчигин эрийэн оонньуур, ол иһин ити баһыйан иһэр. Бу Сайыына эмиэ Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан республика сборнайыгар баар этэ. Элбэхтэ эмиэ Дальнай Восток первенстволарыгар кыттыбыта. Ахсааннара 90-ҥа буолла. Билигин Лиза подачалыыр. Ок. Лиза характера ити һымнаҕа соҕус. Ол иһин ити партиятын биэрэн эбистэ. Ылан испитэ дии, кыайан испитэ. Кыайан иһэн ити бараан. Аһасын дьабыта кисиилэр көрүкпүт дии. Бүгүн даҕаны баан булуохтара дии. Асын ол финаллар эрэ буолаллар. Бу бүгүн туох финалга оонньуулар буолаллар. Ол онно ити финалга чугаһаан истэхтэрин аайы дьэ оонньуулара сытыырхайан иһиэхтэрэ. Бэҕэһээ олор командага принципиальный киирсии элбэх этэ. Олору көрөн биһиги олох долгуйуу диэбит. Тэ билигин ким Качели олох икки билигин ким хайдах бэлэмнээҕэ почти уонна ким хайдах оонньуура билиннэ. Онон буолан манна ону олох күүстээх оонньооччуларым ону олох барытын учуоттаан оонньууллар. Эйигин харыстаналлар дуу? Харыстаналлар була, харыстанан. Ити Валериан холобура харыстанан оонньуһатаата дии, аадьо кииристэ. Бу буолан олох бу Саинаҕа даҕаны Лизана бу олох принципиальнай оонньуур. Уонна манна кыайбыттар эрэ үөһэ баран иһэллэр. Кыайтардыҥ даҕаны эн аллараа түһэҕин. Биирдэ хоттордоххуна эн үс эрэ миэстэҕэ тиийиэххин сөп. Это элбэх киһини кыайыаххын наада. Аха. Түспүт дьону барытын кыайыаххын наада. Да, оонньообутуҥ элбээн, оонньууруҥ элбээн иһэр. Оттон бу кыайбыттар эрэ, хотторуута эрэ суох киһи бастыыр манна. Лиза дьэ аккуратно атаакалаан эрэр. Ити Саина в основном поставканан приемнуу турар. Дьүрүнгүтүй хамаандата ити эппиэттэһэр быһалаахтыы, ити киссэр быһалаахтыы. Это команданан кинилэр иккис буоллулар. Ити барыта оскуола оҕолоро. Ол тренердэр ол кэннибитигэр көстөр. Ити Савельева Оксана Владимировна диэн уонна иккис тренер кэргэнэ Колмаков Андрей Алексеевич диэн баар. Ээ, ыаллыылар дии. Ыаллыылар, аха. Аха биллим. Сөп, сөп. Бу итин Нерюнгри оҕолоро үһүөн республика сборнайыгар бааллар. Ити улаханнара ити икки улахан эдьиийдиилэр бииргэ төрөөбүттэр. Фамилиялара эрэ аатын. Боброва Лиза диэн улахана 2008 сыллаах төрүөх. Быйыл улахаттарга республиканы көмүскүөҕэ. Онтон Асмик диэн Казарян диэн фамилията, балта, бииргэ төрөөбүт балта. Ол буоллаҕына 2010 сыллаах. Кини буоллаҕына тугу до 16 лет республиканы көмүскүөҕэ. Уонна Савченко Вера үһүс ракетка 12 сыллаах төрүөх. Кини до 14 лет республиканы көмүскүөҕэ. Онон 12 сыллаах диэн 12 аастаахта. 12 аастаах. 12 аастаах. 12. 13-гэр барбыт диэбит да. Көрбүтүм ээ били олох оҕо оҕонон дии. Аха. Олор хаамай үчүгэй ыбыһаҕа иһэригэр кыргыттарга оҕолортон хаамай эдэр оҕолортон кини хаамай иһитиилээхтик оонньуу сылдьар да не диэххэ сөп да бу киниттэн өссө эдэрдэр бааллар дуо О, хаамай иһитиилээхтик оонньуу сылдьар манна бу Пахомова Диана билигин 2007 сыллаах төрүөх. Онтон кини кэнниттэн ити Боброва Лиза уонна Авакова Эмилия. Бүгүн көрөхпүт дии кинилэри. Кинилэр 2008 сыллаах төрүөхтэр. Ол иһин эмиэ группалары кыайаннар ити бу финалга тахсыбыттар. Күрэхтэһии манна дьиҥинэ так тоҕус остуолунан бара турар. Аны биһиги бу ортоку өттүн көрдөһөммүт көрдөрө турабыт уонна ортоку өттүгэр Билээри хытырхай оҕус пааралары киллэрээриҥ диэн көрдөспүппүт судьуйалартан. Аны бу киллэр утууһу бу киллэр тураллар. Аны ити бу үс остуолтан таламмыт көрдөрө олоробут эһиэхэ. Бу бу бэһис остуолга Михайлова Михайлова Светлана уонна ким Пахомова Диана киирэн оонньуу дьыллар эбит. Э бу Диана бу кэллэ дии. Түөрт иккигэ ити Диана кыайан иһэр. Диана саахай? 2007 сыллаах. А точно кимин 12 сыллаах дии. Олох хада бу 12 хаастаах. Онтон Дианаҥ син уже тохтула. Уон Улахан. Улахан баа. Бу Светлана Шиптаах инньэ гынан буккуйар. Ону бу Дианаҥ наоборот эрийэн оонньуур. Мырдыҥнаа. Ити хайдах приемнаабытыттан сөбүлээбэккэ бэйэтэ ити Ити шипка эмиэ букуллан эрэр бу. Дьии букуйан эрэр. Накатнаны тахана подрезка буолан кэлэр бу кинаркекатыттан. Бүлүү оттон аатырбыт теннисисткэтэ Ольга Калачикова бүппүт түмүктээбит эбит дии. Мин бу кэлин биллим. Мин оонньообутаҕар аатты диэтилэр быһааттым. Вот эти кини билигин управление Управление спорта спорта Бүлүүскэ улуус начальнига буолан Онон тенниһи олох үчүгэйдик билэр. Элбэхтэ республикаҕа бастаабыта, ветераннарга эмиэ бастаабыта. Биһиги кинилиин смешанная параҕа эмиэ элбэхтэ бастаабыппыт даҕаны призер да буолбуппут. Параҕа оонньообуппут Аха. Уонна былырыын спартакиада пенсионеров России баран бииргэ оонньообуппут. Теннискэ республиканы көмүскээбиппит. Эмиэ үчүгэйдик оонньообута. Кини Дальнай Востокка киирсэр этэ да? Оонньообута, аха. Кинилиин биһиги смешанная пара Дальний Восток ветераҥҥа чемпионнарабыт. Ээ, онтон личкаҕа? Личкаҕа эмиэ, оттон личкаҕа уох кини миэстэлэспит этэ. Оттон онно более туох атаакалаан оонньооччулар кыайаллар. Кини буоллаҕына в основном защитница. Поставканан оонньуур, оонньуута. Вот только тенниһин тохтоппотох буолуохтаах, билигин даҕаны оонньуур буолуохтаах. Үлэтинэн кэлбэтэҕэ буолла. Бу өрөбүллэргэ күрэхтэһии бөҕөтө буолуохтаах Бүлүүгэ. Буолуо. Тэрээһиннэр элбэхтэр. Өлгө көрөр олорор буолуохтаах, биэриини эмиэ көрбүт буолуохтаах. Ити Эдьиийбитигэр эҕэрдэ тиэрдэбит. Оннук. Диана бу хептаах подачаны биэрэн баран хайдах кэлбитин, подрезка кэлбитин сразу тупсалаан абыста. Уҥатыгар инньэ гынан биир сочкон ылла. Ол ынараа остуолга Лиза Соломова эмиэ ити мээчигин эрийэн оонньоон эрэр. Инньэ гынан точка буолан эрэр. Бу настройка баҕата Светлана. Ала уопуттаах оонньооччу. Светлана эмиэ өйдүүрбүнэн 61 сыллаах төрүөх быһылаата. Эмиэ алтыаттан тахсыбыт. 63-таах сааһа. Бүттэ. Бу бу кини билин даҕаны ити Бүлүү хамаандата көмүскүү сылдьар. Уонна МВД үлэһитэ. Дьокуускайга? Ок, Бүлүүгэ. Тэнэриинэн бараллар диэн Детскапа кэлбитин үчүгэйдик учуоттаабата Диана. Ол иһин секкаҕа ыытан ааста. Арый плоско көрсө дьэ эрийдэ. Туопсалаата хаҥаһынан. Ону ол аара ыытан ааста. Ити эмиэ. Хайдах баҕайыный диир. Кыайан хэпкэ туппатыҥ даҕаны ити мээчигин көтөн аҕалар. Ити подрезканан подачалаабытын ким эмиэ туопсалаан кэбистэ манна. Бу манна буккулунна, наоборот. Ол Ньурба кыыһа турар дии. Бу Диана буллаана Дальний Восток биирдиилээн оонньооһуҥҥа призерката туохха пааранан оонньооһуҥҥа чемпионката. Ол иһин кандидат мастера спорта. Ол остуол хайан кэбистэ. Инник хайдаҕына Ол уже сыыһан ааста. Мээчигин остуолга кыайан түһэрбэккэ хаалла ити. Аһара Оччоҕуна ыксаан подачалаан очко Дианаҕа барар ба. барар аха. Ата ити били подачалыылар уонна тэйэн баран сеткаҕа түһэн хаалар. Оччоҕуна иккистээн бырахтыыллар да. Подачалыыргар эн мээчигин сиэккэни таарыйан нөҥүө остуолга остуол нөҥүө түөрт түстэҕинэ онно сетка диэн буолар, ол иһин хоһуттан подачалыыллар. Онтон сиэккэни таарыйан баран остуолга түспэккэ ааһа түһэн хааллаҕына остуол ааһа түстэҕинэ уже очко буолар сопернигар. Аны били оонньуу кэмигэр оннук тэйитэ-тэйитэ сылдьаллар уонна ханнык эрэ момеҥҥа сетканы таарыйаннар дии. Это били мячик сетканы таарыйан баран анараа түһэн хаалар. Ону били подачалаабыт киһи сеткаҕа түһэрбит киһи маннык мин көрдөхпүнэ Абырстыгын иҥдилэр, алҕас иҥдилэр диэн. Ити туох тоҕо инниктииллэрий? Ити неписанный закон диэби курдук. Мин мин диэн чувствуйдаабытым. Оны ити кини таарыйдаҕына, ити остуол кытытын таарыйан аастаҕына, ити чиэһинэйдик оскуола ылбатым диэн буолар. Билинэр бэйэтэ. Билинэн аха. Бырастыгын Ол иһин ол иһин бары бырастыгын диэн сэпиэнниктарыгар көрдөһөллөр эттэ. Бастаан дьиэтем алҕас ото школлабаттым. Ол алҕас иһин диири диибинэ. Сөп Нечестно очко ыллын диэн буолар ити. Ол иһин олох манна олох джентльменскай оонньуу олох. Уонна ити холобура остуолун иһин сорох түгэннэргэ бу остуолтун иһэр бу очкону ким ылбытын барытын ити судья быһаарар. Ону ол судьяны барытын өйдөөн көрбөт. Хороҕор олох кып-кыратык таарыйан ааһар. Баҕар кини ракурсан көстүбэт буолар. Көстүбэт да буолар эптэ хороҕор. Ону буоллаҕына өйдөөн көрбөт короче. Ону буоллаҕына бу соперник оонньуу дьахталарын билэллэр эптэ. Этэн биэрэллэр да? Иннигинэн ол холобура бээһэ Богданнаах писсиилэригэр этэ дии. Уонна ким Кривошапкин уонна Богдан ким Капитонов киссибиттэрэ. Чурапчы уонна Бүлүү. Ол онно буоллаҕына туохтаабыттара Богдан өйдөөн көрбөтүн диир. Кривошапкин бу остуолу таарыйда диир, судья өйдөөн көрбөтөҕө. Ону ити итиннэ спорный момент буолбута. Онтон холобура ким Яковлев Вася кимниин оонньоото этэй? Бэһэ командаҕа оонньууругар остуолу таарыйан ааспыта. Осипов Сашалыын оонньууругар. Ону буоллаҕына судья өйдөөн көрбөтө эмиэ. Судья өйдөөн көрбөтө. Ону буолла Саша хата билиммитэ эптэ. Бу остуолу таарыйда диэн. Вот. Ону инньэ туох хотторон да хоту ровно хотторуу очкуота этэ эптэ. Кини билини да хуаҕан хэбэтэ дьиҥинэн. Судья буоллаҕына таарыйбата дии олорор буоллаа ити. Хатара балыыр балыыр аҕыйах туох көрүҥэ Диэххэ наадалыы. Ол иһин онно Балыыр тахсыбат диэбит Саша билиммитэ. Инньэ гынан олох молодец. Оччо теннискэ балыйан кыайда диэн аҕыйахтык истиэххэ хатта баша истибэккин да оннугу. Ол хаһан эбит буолар эптэ. Били уһудьуйа өйдөөн көрбөт. Ону буоллаҕына били оонньооччуҥ эмиэ хороҕор өйдөөн көрбөт эбэтэр хороҕор хоруйан били билиммэт эптэ. Оннук түгэн эмиэ баар буолааччы. Онтон улахан күрэхтэһиилэргэ видео повтор деген баар дуо? Солор Россияҕа буоллун, мирга буоллун диэн. Россия Хаһа сиригэр оннук туох диye спортсменнар бэйэлэр билинэллэр дии. Билинэн. Манна оннук билинэллэр. А так туохха Россия буллантан туох манна эмиэ уруубуна видеокамералар уста тураллар. Онно ол көрүөххэ сөп. Но туох инэ остуол судьуйата ол ведущай судьуйа быһаарар. Түстүн түспэтин кини хайдах эппитинэн буолар. Ону главный судья холобура кыайан көннөрбөт. Судья всегда прав. Да, судья всегда прав. Мин холобура первенство бу Диана үс ньуул ахсаанынан кыайда. Ким первенство России иидэ бара сылдьыбытым. Мантан били Дальний Востокка кыайан онно ол сылдьар бар. Кими иккис буолбут, кими илдьэ барбытым. Савина Варая диэн Үөһээ Бүлүүттэн Тамалакаантан. Онтум буоллаҕына Онно күрэхтэһэ ырыттахпытына Сахалинтан биир уол манна бастаабыт уол барбыта. Ону ол туох икки ньоол ахсаана кыайан испитэ эптэ. Сопернигын. Ону буоллаҕына кыайан истэҕинэ судьуйа замечание биэрдэ. Эн сыыһа подачалыыгын диэн. Ол Сахалин уолугар. Кистээн подачалыыгын диир да? Билиманы кистээн биэрэллэрин эмиэ. Ох, кини кистээн буолбатах, кини көхсүнэн туран, судьуйаҕа көхсүнэн туран подачалыыр эбит. Онто буола хайдах быраҕарын ким судьуйа көрбөтөх, көстүбэт, короче. Ону иккитэ замечание биэрдэ. Ол кэнниттэн уже очкотун эмиэ көрбөккө очкотун көстүбэт диэн, э, подачалыырын көстүбэт диэн сопернигэр быраан эбистэ. Оттон ыннараа уол подачалаата, онтон иккиһин бэйэтэ ол Сахалин уола подачалыыр буолла, эмиэ подачалаата, эмиэ оннук же подачалаата. Ону ол туох уже икки очкону түһэрдэ. Оттон эмиэ икки очкону түһэрдэ. Инньэ гынан уол олох буккуллаан ылла. Улаханы өйдөөбөтөх эбит. Үчүгэйдик үчүгэйдик быһаарбатах да хайдах дуу. Ити холобура Түһэрдэ баалын көҕөрөтөр да. Ох, сопернигэр иккили очкону эбэр. Бастаан биир очкону эбэр, онтон икки очкону эбэр. Ону инньэ гынан ол ынара ол уопсайынан үс иккигэ кыайан кэбистэ. Эптэ. Хотя бу оонньуутунан бу Сахалин уола лаппа олох баһыйар, кыайар. Ону ол эм мээчиккин быраҕаргар ытыһыҥ аҕаас буолуохтаах, мээчик ытыһыҥ ортотугар буолуохтаах, 16-ттан үөһээн тымыты быраҕыахтааххын уонна ону таһынан ол эм быраҕаргын бу уонна мээчини охсоргун судьуйа көрүөхтээх. Онто кини буоллаҕына арыый маннык иһирдьэ таһырдьа таһын диэки илиитин мээчигин быраҕан судьуйа ону көрбөккө ол киниэхэ замечание биэрэн оскуолаларын ол стипендиялара буоларбыт. Атаманнык буолуон сөп этэ. Мен холобура бу Лиза турар сиригэр турабын. Уонна бырахсаабын уонна хаҥас илиибиттэн бырахан бараммын. Ону киниэхэ судьуйаҕа көхсүтүнэн турабын. Бу бу билиҥҥи колор кадрга көрөр буоллахха дии. Онно көхсүбүнэн быраҕан бу сохонноҕо манныттан хайдым. Башы судьуйаҕа көстүбэт буолла. Аха, оннук Ону оччоҕуна спортсменнар Хайа өттүттэн киирэллэриттэн учуоттуохтарын наада ыйыппаттар. Обязательно. Пусть сена. Ата мен холоро коронкам эбитэ буолуо дии баҕа. Оччоҕуна худьуйа худьуйаҕа бу өттүттэн турар буоллахпына, көхсүтүнэн киниэхэ турар буоллахпына, ол албаспын туттубат буолаалабын да. Оннук буол. Пусть сена. Инньэ гынан ону протез иһин хуруйа сатаабыттара, хуруйбуттара. Ону главное худьуйа ол тугунан тугу даҕаны уларыппатаҕа. Оонньууну оннук Ведущего дьэ хайдах аахпытынан оннук кимиэхэ кыайыы биэрбитин оннук барбыта. Вот. Бу бэһис остуолга дьэ лидер киирдэ. Уҥа түбүтүгэр бу кыһыл футболкалаах Анита Ноговицына диэн бэйэтэ Эмистэн сылдьар, Амматтан. Эмиэ кинини олох кыра сааһыттан Кытайга таһааран дьарыктаабытым. Билигин булана кини республика чемпионката улахан дьоҥҥо. Кини 2005 сыллаах төрүөх бу. Былырыын эрэ оскуоланы туохтаан оҕолорго оонньоон бүттэ. Ата кини билигин туох? Ханна үөрэнэрий? Билигин була ЯПК. Физкультурнай буолар. Физкультурнайга үөрэнэ үөрэнэр. Бу Анита буоллаҕына оттон бу оҕо сааһын хаҥа аста, инньэ гынан былырыыҥҥааҥы республиканы көмүскээбитэ оҕолорго. Бу камераҕа көрөбүт дрожение буолар дии. Били спортсменнар олох сүүрэкэли сылдьаллар дии. Олох тилэхтэринэн тэбинэ-тэбинэ дии. Ол иһин көрөөччүлэргэ камера хамныыр буоллаҕа ол аата оннук дии. Бу быйыл Анита кандидат мастера спорта норматын толордо. Иволгинскайга хаас Майга Всероссийскай турнир буолбута, ити Бурятияҕа. Онно паараннан ити Боброва Лизалыын паараҕа бастааннар кандидат нуорбатын толорбуттар икки. Вот. Уонна ити Анита билигин уҥа өттө гладкай, онтон хаҥа эмиэ гладкай этэ, ону бу быйылгыттан кылгас сиик туруоран онтутунан оонньуу сылдьар. Көрдөхпүнэ оонньуута лаппа тусуу курдук. Уонна билигин манна дьарыгар уолаттары кытта дьарыктанар. Улахан ити Тылабыысап Мишалааҕы Айгимар Нифонов Айгимар Айгимары кытта Унаров архивы кытта эҥин дьарыктанар инньэ гынан оонньуута лаппа тупсан баран иһэр. Кини утары ити Лиза Соломова куорат хамаандатын лидера билигин оонньуу сылдьаллар. Лиза Улана 2009 сыллаах төрүөх. Ол ата 15 саастаах. Дьокуускай куорат хамаандатын бас, бас, туох билигин бастакы ракетката дьиэ хаһыат. Оҕо настольнай тенниһин төһө өйүүллэрий билигин? Олору выездтарга, күрэхтэһиилэргэ эҥин. Туох оттон первенство Дальнего Востока кыттарбытыгар эрэ хаччы биэрэллэр. Ону буллаҕына холобура мин ити буряттары пример аҕалабын. Буряттар сылга оҕолорун бары барыларын үчүгэй оонньооччуларын сборнайдарын сүүрбэччэлии выездка кытыннараллар. Первенстволары ааҕан туран уонна всероссийскай турнирдары. Биһиэхэ буоллаҕына онно первенство Дальнего Востока биир күрэхтэһиигэ кыттарбыт эрэ хаччы көрөллөр. Ол иһин ити всероссийскай турнирдарга биһиги спонсордарынан эрэ через таххабыт. Инньэ гынан ити холобура Изот Кировошапкины кыратыттан Туймаада нефть генеральный директора Чепалов Степан Михайлович спонсордаан ити кини изот таҕыста. Уонна кинини кытта ким Вячеслав Дужурович Данилов спонсордаан. Ити икки киһи бу, бу изокка улаханнык көмөлөстүлэр эбит. Кинилэр уохтара буоллар ыл кыайан инник таххыбат. Оннук буола улахан спорт улахан харчы буолар. Син биир спортсмен хамнаһа, витаминизацията, проживаниета, питаниета. Ити бурятиялар булланы биһиттэн арый соҕуруу олороллор. Арҕаа диэки инньэ гынан кинилэртэн били ынтах баралларыгар арҕаа диэки баран кытталларыгар хаччыларыгар лаппа экономиялыыллар. Уонна бу үксүн поеһынан иһэ дьаллар. Инньэ гынан олох лаппа кинилэргэ үптэрэ кыра барар, биһиэхэ буоллаан самолетунан эрэ барабыт. Онтубут буоллаан холобура биир оҕо барарыгар тренер обязательно барсар. Онно ол икки киһиэхэ туох проездтара кэлэ-бара сүүстэ тыһыынча буолар. Биир, биир выездка эттэ. Онон аһары биһиэхэ ороскуоттаах. Ити часовой пояспыт аһар улаханнык действуйдуур. Биһи холобура ити первенстволар, первенство России 5 күн буолар. Бу теннискэ күрэхтэһии. Инньэ гынан ол туох часовой пояспыт аһара улаханнык действуйдуур. Мин элбэхтэ оҕолору онно кытыннара сырыттым, онно ол притык обычно биир-икки хонук тиийэбит, иннинэ тиийэбит, онно ол оҕолор кэлэн аһыллыбаттар. Бүтэһик күҥҥэ иҥинэр дьэ нормально оонньоон киирэн бараллар, бэйэлэрин оонньууларынан. Онно уже эрдэттэн оннук хаалыахтаах этилэр буолла диэн дии. Онно уже хотторон эрэр буолаллар Ну, ол иһин ити били основной Спартакиада участвовал России уонна бу үүрбэккэ ыллаахха изоттааҕы дьэ барарбар уон хонук иннинэ дьиэтэлээбитим. Дьонно үчүгэй оонньообуттара. Үүрбэккэ ыллаахха до 16 уон күннэ тиийэн кыракый биир нэдиэлэлээх сбор буолла. Онтон хынньана түһэн баран күрэхтэһии буолла. Да, да. Оннук Москваҕа сбордунан бараммыт ол бараммыт күрэхтэһэммит Хаамый улахан ситиһиибит ол сүүрбэккэ сыллаахха до 16 лет диэҥҥэ оҕолорго Питер хамаандатыгар эрэ хотторон баран уолаттарым тохсус миэстэ буолбуттара. Үс хамаанданы подряд ол кэннэ кыайаннар. Биир эрэ хотторуулаах эти прогрессивная системанан күрэхтэһиннэрэллэр. Инньэ гынан биирдэ хоттордуҥ даҕаны ол первенство России 16 хамаанда кыттар округтартан уонна Москваттан. Инньэ гынан туох ол 16 хамаанда иһигэр киирэн бараммыт биирдэрэ хотторон баран ол тохсус буолан тураллар. Хаамай бастан көрдөрүүбүт ол. Уонна онно ол онно оонньуулларыгар Изот Диснейгэ оонньууругар Кини икки тыһыынча сэттэттэн мылааччы диэҥҥэ оонньообута онно. Кини тоҕус сыллаах буоллаҕа дии. Ол сылдьаннар ол тохсус миэстэ буолаллар. Ити Аржаков Арсен, Печкуров Вова, Нестеров Антон уонна Слепцов Егор диэннэр онно команда оонньообуттара. Ол онно ол Диснейгэр ким Изот 21 миэстэ буолбута. Улахан оҕолордуун Уонна бэйэтин сааһыгар холобура 2009-таахтар эмиэ оонньообуттар. Үстэ оонньооччулар бары. Олорго кини үһүс результат көрдөрбүтэ. Ол иһин онно Москвалар ол таба көрөннөр ол туохтууллар. Миитин көрдөөннөр кинилэргэ биэрбитим. Онно перспективный ону это Барыбыт ханаабытыгар ыытыахха наада буолла. Обязательно ыытыахха наада эбит. Риск гыныахха наада. Да, обязательно ыытыахха наада. Мантан барарбытыгар биһи тан өссө хаччы диэн өссө ничего хэптэ. Хаччыны иһин баҕар булуохха да хэп булуо. Ону ол туох ити часовой пояс аһар туохтуур. Режим. Ага, биһи ынтах баран бараммыт алта биһи часовой пояспыт разница алта час. Ону алта күн буолан баран биирдэ нормальный состояние киирэллэр оҕолор. Онтон манна аны ынтах күрэхтэһэн бараннар, манна кэлэн бараннар эмиэ алта күн буолан баран биирдэ эмиэ сайын маннааҕы бириэмэҕэ үөрэнэллэр. Инньэ гынан туох ол 12 күммүт аҥардас ол адаптациябытыгар бараалар. Онно дьарыккар эн онтуҥ олох улахан охсууну биэрэр. Адализа бой биэрэ сылдьара. Аха. Сүүрбэлии холобура сүүрбэччэтэ выездтаатаххына эн ол 12 чааһыҥ олох туох 240 240 хонук эн пустуй ыытаҕын сылга. Онон биһиэхэ олох выгоднай оһуох. Бу Дальнай Востоктар ол иһин ким биир доҕото кыайан таххыбакка сылдьар. Изоттан уонна ол Касмантан ураты. И то олор хоҕуруу барбыт буоланнар таҕыстылар. Онон мин санаабар бу туох бу теннискэ эрэ буолбатах любой көрүҥҥэ. Любой көрүҥҥэ. Ити часовой пояс тутаһара улаханнык действуйдуур. Ол иһин олох үчүгэй оҕолорбутун барытын хоҕуруу ыытан истэхпитинэ эрэ оҕолорбут тахар кыахтаахтар. Көрүҥ Лиза Дьэ, итон постоянно бу оонньуу оонньуу үөрүйэхтэр. Ок! Онон буолла. Ити подрезканы подачалаабыта ол шибынан ылбыта накат кэллэ. Ону ити кыайан чувствуйдаабата осулаа ыытан кээстэ. Верхняй Нера больше меньше. Ити дьэ Анита ыксаата ол иһин ити бэйэтин туохтаары хаһыытаан эрэр. Оо дьэ бу уҥатыгар биэриэҕэ сыыбыгар оонньуохтаата Лиза. Уҥатыгар биэрдэ даҕаны бу ким Анита сразу охсор. Принципиально кисилери көрөр үчүгэй баайы дии. Ити кибиир уопсай саанан кыайан иһэр. Гаарылаах киси буола сөп. Иллэрээ сыл бу республика чемпионката буолбута бу Санита. Ойсо оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан. Былырыын үһүс буолбута. Онтон билигин кини уже республикатыгар дьахталларга лидер, бастакы ракетка. Уолаттар көстөн эрэллэр эбит. Парнайдар, смешанныйдар саҕаланан эрэллэр дуу? Оо, ити худья сылдьар. Худья сылдьар да? Комментаторскайга олорор үчүгэй баайбыт дии. Оннук убайы кытта кэстэ-кэстэ олороххо үһү дии. Бэйэтэ интервью курдук. Таатыры уста барарым буолуо. Да перегревка баран устар инибит. Бу Лиза мячигин эрийэн оонньуур, илиһин бу Анита ыарырҕатар. Бэҕэһээ дьон боҕотто били үчүгэй түгэн буолла дии хахаларга хаха тенниһигэр. Ол бэҕэһээ түүнүгэр Асот Кривошапкин бастакы миэстэ буоларын бары биллэхпит иһиттэхпит. Ону дьэ бары бэлиэтээн этэллэр интервью ылбыт дьонун бары. Азот Кривошапкин бастаата Россия чемпиона буолла. Э, международный турнир күрэхтэһиитин чемпиона буолла диэн. Ону дьэ хайгыыллар, хайгыыллар, кэпсииллэр. Онтон ол аҕата оһо сылдьар дииллэр. Геннадий. Ну Геннадий тиийэммин интервью биэрэҕин диэпэ Онно билигин кадрга көстөн ааспыта. Олох туох скромнай киһи Геннадий Кривошапкин. Бэйэтэ үс оҕото теннистиир да? Оо, оо ити кини хэтте оҕолоох. Хэтте оҕолоох да? Хэтте оҕолоох. Хэтте оҕолутуттан туох алтата уже оонньуур хэптэ. Биир хаамай кыралары эрэ оонньуу илик. Онтулара да мээчиги тута сылдьар буолуохтаах билигин уже. Олох дьиэлэригэр эмиэ теннистииллэр буолуохтаах. Бары теннистииллэр. Ата кэргэнэ эмиэ теннисистка да? Ээ, суох, кэргэнэ теннискэ туохта сыһыана ол. Бу Геннадий Зотович олох туох фанат баһара бэйэтэ аһара үчүгэйдик оонньообот, но олох фанат диэххэ наада. Изотович диэтиҥ батта. Ол аата Изот эһэ эһэ аатын ылбыт диэххэ Эһэ аатын ылбыт аха. Изот. Азот диэн ааты истээччибин, но Изот диэни хаҥа иһиттим мин. Э, о Изот диэн ааттар бааллар. Так, ити ити хаамай улахан уоллара Владимир Кировошапкин манна оонньуу сылдьар эмиэ Чурапчы бастакы ракетката билигин. Кини Дальний Восток оҕолорго икки икки төгүллээх чемпиона. Ити бэҕэһээ кини Богданын оонньообута да? Да, Богданын кини оонньообута. Ити 2004 сыллаах уол. Дигинэн ити уолу эрдэ биһи эмиэ изот курдук оҕуруу буоллар эмиэ эмиэ оннук маннык үчүгэй көрдөрүүлээхтик оонньуу сылдьар буолуохтаах Уже маастары нуорматын толорбут буолуохтаах. Ити кими Богдан эмиэ дииллэр ди бары дьон. Отон Богдан барбыта буоллар эмиэ оннук. Буолар итим мячигин аһары чувствуйдуур үчүгэйдик Богдан. Холобура даже бу билиҥи этэбин дии билиҥи оонньууга ким урут атаакалыыр ол кыайар. Эптэ. Онто Богдан булана атаакалатан баран кыайар эптэ очкуон ылар. Дьэ. Богдан Капитонов диэн Бүлүү теннисиһин ити кэпсэтэбит. үчүгэй уолаттары олох тэҥэ киирсэр. Кыайталыыр иһин. Василий Румянцевтыын олох кып-мүччү кыайыспыта. Клауса Михаилы маастары Ньиэрбинэйдэппитэ. Ньиэрбинэйдэппитэ буолбатах кыайбыта иккитэ бээһэ. Уонна Сабарайкин Ньургуну эмиэ маастары бээһэ кыайбыта. Мин онно олороммун, ыраахтан олороммун көрөммүн барай. Аркика көтөн иһэр баттан. Хатайдыы. Оттукай Богдан Капитонов Кылабысов Михаил Кылбысовтыын киирсэ сылдьар буолла. Ону Михаил Кылбысов ол ракетката көтөн иһэр эбит. Ол ити олох көҥүллэммэт көҥүллэммэт олох түгэн буолан ылбыта. Ата мин Михаилтан ылбытым. Аны менник кынаһыктаах этим диэн бэйэтэ сыһыатын билиммитэ. Иннэ Здрасте. дисквалификация да оҥоруохтарын главного дьиэ. Ким? Лиза таҕа тугар буолбут диирди. Доҕолоҥнуур да? Ой, ити характербыт арыый мөлтөһүөр эптэ. Тугу эрэ сатаммат буоллаҕына, туох эрэ биричиинэнэн обязательно булар ити Лиза эптэ. Аркадий Иванович барыларын билэҕинэ. Никифорович. Э, Никифорович. Билэн аа, тон Оҕо первенстволарга, выездтарга, всероссийскай турнирдарга барыларын илдьэ сылдьабын бу. Төһө кыалларынан элбэх оҕону илдьэ сатыыбыт. Э, оҕолор тренердэрэ ханда сборная. Ото бу бу Здравствуйте, диэби курдук ыйыттым була, бырастыгын. Ото пока старший тренербин, но уурайан эрэбин. Кими Василий Иванович Румянцевы старший тренерин анаатылар. Э, сөп сөп. Ото Василий Ол иннинэ тугунан үһдүүтэ уп дьэрэ Василий Булатан кини туох тренеринэн үлэлиир О бу Лиза Гайда батта. Лиза Каян. Биир партияны ылла. Десебин дии. Олох характербыт бойобуой эбит олор олох өссө лаппа үчүгэй оонньуота. Ото бойобуой характера баара буолуо дии хоту батта. Дии. Но били тугун амбициятын, эмоциятын управляйдыан наада курдук быһалаата. Оннук. Вот иһин ол настройкаланар эрэ быалаат. Нэдэҥнэ. Кайдахха олох били эрэх турах буға киирэ баа уверенность. Дьэ билигин Анита хаһыыта Анита били хаһыытын истэбит. Хаһыыта элбиэҕэ билигин. Ити ким хайдах сөбүлүүрүнэн хаһыытыыр. Ону ити основном кытайдар үүтүктэ сатыыллар. Бары Ол иһин өйдөммөт баайдык хаһыытыыллар. Туох эрэ дииллэр аны. Ата иин дииллэр. Чуре фу иин дииллэр. Инде диа бу кини. Аны тоҕо туох ханнык омук Мин өйдөөбөппүн бу. Олор тэквондоҕа эмиэ били хайыыллар. Эмиэ корейскайдыы гин хаҥараллар. Ате иин диэбит курдук. Манна эмиэ онтон үтүктэллэр эбит дии аҕата. Сахалыы туох эрэ диэхтэрин. Атан Ата сахалыы баар этэ диэн элбэхтэ истээччибит. Бэрт да бэрт диэн буолааччы. Бэрт да бэрт. Бэйэти Петров Денис диэн мин уолур дьарыктаабытым Хатастан. Эмиэ кандидат мастерас буолбута. Дальнай Востокка команданан им бастаабыта. Призер буола сылдьыбыта. Биһи аан бастаан холобура мин уон сылтан бу старшай тренердээбитим. Онно оҕо спорда мин спорт мин образованиеҕа баар этэ. Онно ол бастаан олох хотторор этибит. Ити кылабыыса Мишаны ол Петров Дениһи Степанов Денис Нерюнгриттан баар этэ. Онно ол илдьэ сылдьабын буолар. 12 сыллаахха били туохха Кытай спортивнай оонньуулар Дети Азияга бэлэмнээрибин Кытайга таһаара сылдьыбытым. Онно илдьэр ол хаана Дальнай Востогу амурдар кыайаллар этэ. Олох ону ол мин дьоннорум арай Калабуса Миша миэхэ туох кэпсиир. Ити Амур уолаттарын биһиги учуокка оонньоотубут, ону иккилии-үстүү очкону ылабыт диэтэ эптэ. Уонна инник дьону биһи хаһан хайдах кыайыахпыт инньэ диир эптэ. Мин этим буолла хайдах это бу эһигини кыайыахтара диэн мин бу Кытайга таһааран эһигини дьарыктыы сылдьабыт диибин. Кыайыахтааххыт диибин этэ. Кинилэр курдук оонньуур үөрэниэхтааххыт, оонньуур буолуохтааххыт диибин буолла. Оччолорго Миша Кыра буоллахтара. Ото эми 15 саастаах буолла. Подростокта. Ону энэ олох кыахпыт туох диэн олох хайник дьоно хайдах биһини ол кэннилэринэн туран приемнууллар иһин үөһэ бурааллар. Эҥин араастаан бары приемнууллар биһи олох кыайан ылбаппыт. Олох ханаат түспүт этэ. Олох хайаан да кыайыахтааххыт диэн 12 сыллаахха Дети Азияга ол оонньообуттар, онтон 14 сыллаахха ол Амур ол же уолаттары кыайбыппыт эптэ. Дьэ. Команданан. Инньэ гынан туох Күүстээхтэри кытта оонньооҥҥун Аха, күүстээхтэр кытта оннук. Уонна Лиза олох тупсан эрэр, олох атаакалаан эрэр. Уонна Уус Алданнар туох диэн хаҥаралларын бэҕэһээ истибитим элбэхтэ. У, а дииллэр Ити Серафим Васильев бэҕэ хаһыытыр инник. У, а, у, а, Уус Алдан диэн. Тэмэн хаҥалсар кэннэр хатаммат буолар. Ымхы диэхтэринэ. Ууга киничи бассар баҕай эбит аһаҕас дорҕооннор буолар. Онно ол били Петров Денис команданан оонньуурга уонча тыллаах ол Владивостокка буолбута первенство. Ол онно арай группаҕа ол амурдарга хоттордубут эбит хамаанданан биир үскэ хоттордубут. Кылабыса биир партия уол соперник кыайда, үс ракетка уонна икки Денис хотторон ааллар. Онтон финалга таһааран баран, онтон группаттан иккиһинэн таҕыстыбыт. Онтон финалга таһаардылар, онно сетканы оонньоттулар. Онно Сахалиннары кыайан, өссө кимнээҕэр кыайаммыт финалга таһааллыбыт этэ. Уонна тахаммыт амурдарбыт кытта иккиһин көрүстүбүт. Ону уолтарга этэбин бу манна кыайдыбыт да бастыыбыт уонна кыайдахпытына первенство Россия барабыт. Инньэ диэтим. Ону чахчы дуо диэн соһуйдулар этэ. Ону этем чахчы диибин. Москваны сылдьыбыккыт дуо диибин, суох дииллэр. Вот Москваны баран көрүөххэ диибин. Анита хаһыытан бээнэ барда. Анита хаһыытаан эрэ Онтон аны инньэ пердэ оонньуубут диэтилэр этэ. Ол Петров диэни солой өлөн көлүү түстэ. Онтон дьэ оонньоон ким Ким хотторон хаалла? Степанов диэн иһим хотторон хаалла бастакы уолум. Петров диэн иһим киирдэ. Дьэ уонна оонньоон киирэн барда олох. Уонна хос оскуолалаан аайы бэрт да бэрт диэн хаһыытыыр эптэ. Олох Дальний Востокка сылдьан. Учууталлар өйдөөбөттөр бу. Уох өйдөөбөттөр. Владивостокка сылдьан ол бэрт да бэрт диэн улахан баҕайытык хаһыытыыр уонна площадкатын тула эргийэ үүрэр эптэ. Уонна кэлэн турунаа. Онно гынан олох сопернигин туохтаан Тоһута эстэ дии. Тоһутан кэбистэ, уматан кэбистэ. Ыл хас очко ыллаан аайы бэртэ бэрт диэн хаһыытыыр. Уонна площадкаты үүрэн кэлэн баран төптөрү туннан кэбиһэр. Инньэ гынан 3-0 кэйэн кэбистэ. Онтон тугу Кылабыысабын наоборот хоттаран хаалла. Үс ракетка. Онтон ким киирдэ? Били Степанов Денисим киирдэ. Нерюнгри уола. Анитабыт хаһыытаан кыайда. Хаһыытаан кыайда ити. Степанов Денис үс иккигэ нэһиилэ кыайда. Сэбиэнлигин. Ахсааммыт икки киэ буолаанла, онтон Петров Денис киирдэ. Уонна ол Дальний Восток чемпиона уол, уже икки төгүллээх чемпион уол иһэптэ. Бастакы ракеткаларын Амур киэнин киирэн эмиэ олох бэрт да бэрт диэн хаһыытаан ол сүүрэкэлээ да сүүрэкэлээ буолан эмиэ үс ньуурга кыайан кэбистээбитэ. Хаһыы элбэҕи быһаарар эбит. Ол элбэҕи быһаарар. Ол кэнниттэн Дальний Восток нууччалара оҕолоро бука бары бэрт да бэрт диэн хаһыытыы буолбуттара. Отон кырдьык а. Тоҕо өрө? Очко ыллылар даҕаны эмиэ бэрт да бэрт диэн хаһыытыллар этэ. Сахалар алаата үөрэппиппит. Үөрэттин аха. Кумир оҥостоллор буолаат. Во во во. Элбэх оҕо онно биһиги батыһа ыдьыбыттар. Приморье оҕолоро, Амур оҕолоро, ол Хабаровскай оҕолоро. Өссө манныгы биһиэхэ кэлэн дьарыктанаары гыналлар этээптэ. Эһиэхэ бара барабыт да дьарыктана дииллэр этээптэ. Ача бу Дальний Восток регионугар биһиги саха сирин тиэньиһэ улаата эми таһымҥа сылдьар буоллаа дии. Олох билигин холобура ити 14 сылга дылы биһи миэстэлэспэт этибит. Мин иннибинэ ити уон сылга дылы вообще миэстэлэспэттэр эбит. Биһи баран күрэхтэһэн бараммыт үс да миэстэни ылбакка кэлэр эбит дииллэр миэхэ тренердэр. Онтон билигин ити 14 сылтан ылата биһи куруук үс возрастка. күрэхтэһэбит уонна куруук кыайабыт уонна призер буолабыт обязательно. Иккис үһүс миэстэ иһин биир баар буола турар. Команднайга даҕаны биирдилээн да оонньооһуҥҥа паараҕа даҕаны барытыгар оҕолор миэстэ аҕала тураллар. Геннадий улаһыдьа көстөн ааста. О бу чурапчылар иккиэн биир команда чилиэттэрэ бииргэ түбэспиттэр. Ити Аммосова Надя хаҥас өттүгэр оонньуу сылдьар, 2-1 ахсаан кыайан Уонна ити ким Бу уолана Сунтаартан көспүт Анжелика уруккута Максимова этэ. Билигин Чурапчыга олорор. Уонна Чурапчы командата көмүскүүр. Көмүскүү сылдьар. Бу иккиэн бииргэ оонньуу сылдьаллар эбит. Здравствуйте, Аржаков Арсен хайаспытый диэн ыйыппыттар. Аржаков Арсен атын группатыттан бастакынан тахыбыта бэһэ. Вот. Финалга Ну, кини топ-16 буола битти. Алаты. Ох, ох, бэһэ туохтар бары оонньообуттара Э, уолаттар бары оонньообуттара. Андан нугатаан. Кыргыттарга оннук туохата дии. Рейтинговай учуоттаабыттар. Онно ти киһи ахсаанынан эбитти. Ахсаана хас кэлэ тиийэр тиийбэт буоллаҕына диэн да рейтингэ бар араараллар да. Оо, ити туохпут бээһэ билим өйө кылгас этэ. Ол иһин ити дьахталлары туохтаабыттара. Уалтаны урут таһаарбыттар уонна хаалбыттары ол группалары бастаабыттары таһаараннар бу 32-иккилээх сетканан оонньото сылдьаллар. Аны комментарийдары эмиэ өрөн-дөрөн ааҕабыт, ол иһин манна хоруйуоххутун сөп, ыйытыаххытын сөп. Бары, бары ыйытыыларга хоруйдуохпут. Бу Надя Федулова подачалара аһары үчүгэйдэр. Ити кини ити тренердэрэ Светлана Башарина ити кинилэри үөрэтэр, үөрэппитэ. Ону ол итинник үчүгэй подачалардаах ити Шадрин Василий диэн баар Чурапчыга. Билигин уже ветеран буола сылдьар. Кыыһа оонньообута. Оонньуур. Аамай үчүгэй подачалаахтар бу Шадрин Василий уонна бу Надя Федулова. Аммосова билиҥҥитэ. Уонна бу Надя билигин туохха Чурапчы эмиэ тренердии сылдьар. Теннискэ. Уус Алдаҥҥа баран көһөн олоро сылдьыбыта. Онно эмиэ кыра дьарыктыы сылдьыбыта, онтон билигин эмиэ Мунтаа Чурапчыга уже иккис сылын дьарыктаан эрэр. Ну бу теннискэ оттон оҕолор сразу таххыбаттар. Где-то үс-түөрт сылынан эрэ биллэр. Бу оҕо төһө үчүгэйдик оонньуура, төһө Ол тухары оонньуон наада диэбит. Да, Ол тухары дьарыктаныан наада диэбит. Ол ол тухары дьарыктаныан наада уонна күрэхтэһиилэргэ элбэхтик илдьиэн наада. Аны били маннык буолуон сөп дуо? Оҕо холобура дьиэтигэр дьарыктана сылдьар, күрэхтэһэр, республика иһигэр, улуус иһигэр. Онтон Дальний Востокка тиийэн атын киһи буолан хаалыан сөп диэбит. Оло оннук буолар этэ. Аан бастакы барбыттар хаһан мин көрөрбүнэн оло мөлтөхтүк оонньууллар. Бэйэлэрин таһыннарынан кыайан оонньооботтор. Оттон иккис үһүс нүөмэри дьыбыттарыҥ да ытан кэлэллэр да? Да, да, вот оннук буолар этэ. Холобура ити Осипов Саша, ити Степанов Айсен кытта биһиэхэ хамаандаҕа бааллар этэ Слепцов Айаан диэн Хаҥаластан. Манна төрдүс буолар этэ республикаҕа. Ону хамаандаҕа илдьэ барабын запасной гынан. Аны ынтах илдьэ барбытым арай кимим Степанов Айсен бастыыр манна республикаҕа. Онтон ынтах тиийэн баран олох кыайан оонньообот эптэ. Олох кыайан оонньообот. Ньурба уолун итаҕын бытта. Ньурба уолун итаҕын бытта. Ньурба уолун. Хамаанда олох кыайан оонньообот, ону туох хайаан булан наоборот олох үчүгэйдик оонньоор эбитэ. Уонна киһи этэрин олох истэр. Тренер этэрин олох истэр. Маннык оонньоотоххун оннук оонньуу, маннык диэн барытын толорон иһэр эбитэ айаан. Вот ити Айсен иһин Сашаҥ иһин хайда эрэ аһары үчүгэйдик толорботтор этэ. Үчүгэйдик истибэттэр. Онтон личнэйгэ оонньооһун буолла. Онно көрбүтүм арай. Мин били күүстээхтэрбэр бастакы редкобар Степаҥҥа, Айсеҥҥа уонна Сашаҕа секундандыгым буолар. Бу оҕолорум үчүгэйдик оонньуохтар диэн. Ону көрбүтүм арай дьоннорум олох кыайбаттар соперниктарын. Онтон айаан буолла кый да кый буолар. Ону били баста иккитэ хаста да оонньоон кыайбытын кэннэ уже били мин Айсеным Сашам уже кыайан миэстэлэспэт буолан хааллылар. Айан эрэ миэстэлэһэ курдук. Ол иһин айааҥҥа баран үбэлээтим ба. Онтум этэрбин барытын толорор, инньэ гынан туох Дальний Восток чемпионун кыайан үс миэстэ буолбута эптэ. Вот. Манна төрдүс эрэ буолар эптэ. Оонньууга онтон тахпаран ол олох туох толлуо этэбит уопсайынан соперниктарыттан. Уонна киһи тренер этэн олоҕу үчүгэйдик четко толорор. Мин ити оннук оҕолору манна олох аҕыйахтар эптэ. Бу толкуйдаатахпына ити ол айаан истэр киһи тылын, это тренер тылын олох четко толорор, изот толорор это. Уонна ити Боброва Лиза диэн баар, манна Нерюнгрите ити толорор эбит. Ити тренербит кыыһа. Да. Ачыкылаах. Ачыкылаах кыыс. Көрүөхпүт, сотору көстүөҕэ дии саныыбыт. Ол кыыс холобура ити ити Эмилиялыын, Абакума Эмилиялыын биир хаастыылар, иккитин чаҕылсыллаахтар. Мин былырыын Арктическай оонньууларга Салехардка баран иккитэ кыттыбыппыт. Илэрээ икки сылыннараанта уонна былырыын. Онно ол бастаабыта ити Боброва Лиза. Олох киһи этэрин барытын четко толорор. Инньэ гынан кыайбыта. Хотя кини иккиһинэн сылдьар. Эмилия кыайар этэ кинини эптэ. Эмилия буоллаҕына үчүгэйдик кыайан киһи этэрин толорбокко оттораан хаалбыта. Миэстэлэспэтэҕэ. Мин хотя Эмилияҕа ыалдьа сырыттаҕым. Сүбэлээһиммин Эмилияттан хаалаабытым бу кинигэ миэстэлэһиэхтээх диэммин. Ону кыайан туохтаабакка оонньообокко уже миэстэлэспэтин билэммин били Лизаҕа көстөҕүм дии бу баҕар бу кыыһым миэстэлэһиэ диэммин. Оттон чахчы кыыһым олох эппин барытын толорон барытын кыайталаан-кыайталаан чөпүөкэ буолан хаалбыта. Онон киһи маннык тренер сүбэтин истээччи оҕо эмиэ туох эбит. Истэр оҕо эрэ истэр эбит этэ. Оннук оҕо буолла дии. Кыайан били вовремя тохтооботтор эбит. Маннык вовремя маннык эн этэргин толорботтор. Им биир бэйэлэрэ санаабыттарынан дуу хайдах дуу бэйэ оонньуу үөрэммиттэринэн били оонньууллар. Кыайаларын кыайан истииллэрин кыайан уларыппаттар. Бу Олор 16 кыыс 16 көрсүһүү буолла быһыылаах дии, уже иккистээн эргийэн эрэллэр быһыылаах дии. Аха. Ити, ити кыайбыттар уже бу так, бастакы да иккис туохха тиийбит барбыттар. Чи одна восьмая диэби курдук да иккис курупка барбын Так, бастакы так 16 16 тугу аастылар аха. Бу иккис туурга тахабыттар эбит. Бу билигин уже ити Анита холобура аҕыс иһэр киирдэ. Аны манна туох дии олимпийскай система буотах дии били хотторду тутураан испэт батта дии. О аллараа сеткаҕа аллараа түһэн эллэр уонна дальше миэстэлэрин быһаарсар оонньууллар. Бу республика чемпионата рейтинговайы быһаарыахтаах диэн буоллаҕа дии. Вот рейтинг ааҕаллар манна. Ол иһин ити определение мест баар эбит дии. Да. Холобура командаҥҥа эмиэ бэҕэһээ оннук курдук быһалаата. Ол иһин өө баа буолар эбит дии. Команда команда командный миэстэлэрин бары булуохтаахтар. Ол иһин команда оннук барытын миэстэлэрин булалларын курдук оонньотоллор. Оннук. Ол иһин тэһи баҕа өр буолбута. Бүгүн эмиэ оннук буолара буолуо. Обычно дьиҥинэн 5 күн буолуохтаах бу күрэхтэһии. Ону биһиэни 4 күн буолан буолан эрэр. Ол иһин ити туох ыгым. Уонна Финал, золотой финаллар хассын буолуохтара. Ага. Бу Тэйбэ туһунан Аркадий сырдаттын диэн ыйыппыттар, бу көрдөспүттэр. Айаан Барашка суруйбут, Тэйбэ туһунан сырдат Аркадий диэбиттэр. Аа, биһиги отон Теба диэн кулууптаахпыт. А, кулууп да? Кулууп. Фирма диэн аатын теннисный. Теба диэн кулууп ити. Онно президеммит Николай Макарович Наттосов диэн Миирнэйгэ олорор. Кини төрүттээбитэ. Бу Теба диэн кулуубу. Онно онтон туохпут вице-президент диэххэ наада буолла. Ким Вячеслав Дружевич Данилов. Кини биһиэхэ ол теннисный залын биэрэр. Ол онно биһи постоянно дьарыктанабыт, оонньуубут. Онно туох Теба клуб Оттон Теба диэн тоҕо диэн Теба диэн буолбута диэн теннис уонна баарыс диэн. Икки көрүҥү холбоон оонньуубут онно. Ол аата баарыс диэн хаартылаан биһаатта. Хаартылаан. Баарыс хаартылыыбыт уонна теннистиибит онно ол тугун түмүгүн уопсай таһаараммыт ким бастаабытын 200 буолбутун быһаарсабыт. Двоеборье курдук да? Двоеборье курдук. Эбит. Бэйэҕит айдыгытта? Это эти уолаттар токуйдаабыттар. Римма ньүһүдьүрүбүт. Николай Макарович Нотосов диэн өссө ити Ил Түмэн депутата эһэптэ. Ити Миирнэттэн уонна Ленскэйтэн кини таллан киирбитэ. Онон туох оннотон олох онтубутун биһигини өйөөччү олох ити Вячеслав Журович кини биһиэхэ барытын условия тэрийэр. Мээчикпит иһин онно барыта бос туох кини хааччыйар. Хаартыбытын эмиэ кини хааччыйар. Биһи бэлэмҥэ тиийэн дьарыгырабыт эрэ, оонньуубут эрэ. Но онно кулууппут састааба күүстээх, тугааҕа күүстээх диэн итон ити Василий Румянцев эмиэ баар, онно Богдан Капитонов эмиэ баар. Ата ити туох курдук буолла? Бэҕэт туспа сүүрээн курдук ба дии. Ону официальный күрэхтэһиигэ тиийэн оһох бэҕэт эрэ маны түмсэҥҥит оонньуургут буолуо дии. Бэйэбит Улахан били эпикэлы освещениета хоох иһин дии. Да. Но ити Интэриэс курдук ба. О, инне туох биһи хаччыга оонньуубут эппэ. Ээ, коммерческий. Коммерческий, аха. Чай дэннэ. Биэсти мөһөөк взнос. Взнос хас оонньуу аайы биэс мөһөөк. Эптэ, ону ол холобура Эн теннискэ эрэ кэйдиҥ да бүттэ диэн буотах буоллаа дии. Ох, онно биһиэнэ туохтаах холобура теннискэ фора биэрэбит. Оонньуурбутугар мөлтөһүөр оонньооччуларга биһи фора, фора биэрэбит. Холобура мин Степан онно биһиэхэ кулууппутугар Степан Михайлович Степанов баар этэ. Андрей, Андрей Журович Данилов баар. Ити Макаров Александр Викторович диэн баар. Ити бары туох дьоннор, кыахтаах дьоннор этэ. Максимов, э, ким Максим Егорович диэн баар, эмиэ бэйэтэ тутуу тэрилтэлээх. Айал Барашков диэн баар, эмиэ эмиэ холобура ити ремонт оҥорор тэрилтэлээх. Төһө итинник бары ол Макаров Александр буоллаҕына туох бетон оҥорон атыылаан дьарыгырар этэ. Оттон Степан Михайлович Чепалов буоллаҕына Туймаадыньев генеральный директора. Оттон ким Андрей Журович сэттэ фирмата туоҕа халайааччыта. Дьэ итинник элбэхтэр эбит. Ити инньэ гынан ити Платонов Владимир диэн эмиэ чааһынай предприниматель эмиэ ити Петр Сапандин диэн эмиэ биһиэхэ баар. Ити НВК-ҕа эмиэ туох ыытар. Вот программа ыытар. Ведущий. Ага, ведущий. Онно гынан ити уонна ити биһиэхэ оонньуур дьоннор Александр Васильев диэн эмиэ баар эбит. Биһиэхэ ити институт үлэһитэ. Инньэ гынан ол аһара түргэнник хайдаллар иннэ. Биһигини кытта оонньооччулар. Бу чемпионакка ол кулууп чилиэттэрэ олох үчүгэй результаты көрдөрүөхтэрэ. Сөп. Бу бэһис остуолга Тутаева Александра Сунтаар хамаандатыттан оонньуу сылдьар. Кинини утары Турнина Римма оонньуу сылдьар. Тааттаттан киирэн оонньуу сылдьар. Римма буола тренер, теннис тренера. Билигин иккис оҕотугар олорор. Бу Александра Тутаева буоллаҕына былырыыҥҥы чемпионат России среди ветеранов паараҕа үһүс миэстэтэ бронза. медаль хаһаайката буолар. Спартакиада пенсионеров России иллэрээ сыл республиканы көмүскээбитэ. 11 место буолан турар. Россияҕа Ити Александра Тутаева хаҥас өттө уһун шипы защитнай. Ону бу Римма билэр буолан кыайан иһэр. Ити подрезка кэнни Римма подрезкалаан баран Александра ылбытын кэннэ накат кэлэрин билэн ити охсор. Ити подрезкалаата билин охсуоҕа ок накаттаата аргыый. Ити специально подрезканан подачалыыр Римма. Бу шип буккуйара диэн ити холобура шибынан ылан баран уҥатынан гладкайынан оҕустаҕына иннэ контраһа улахан баҕайы. Ол иһин ити улахан вращениета да суох буоллар киһи кыайан успейдаан саба туппат бу үксүгэр. Уҥатынан ити Александра плоско охсор, илиин ити сыыһар. Арыый тардан эрийэн охсор эбитэ буоллар инна остуолга түһэриэ этэ. Бу Римма баһыйа тутан эрэр. Онто алтыс остуолга оонньуу сылдьаллар. Оонньуу киирдилэр Анита Ноговицына, билигин Ньурба хамаандатын көмүскүү сылдьар. Үүрбэһит таһыллаах били спортивнай оонньууларга ол Ньурбаттан киирээри бэлэмнэнэ сылдьар. Кинини утары Степанова Вероника Сунтаар хамаандатын чилиэнэ таххан оонньуу сылдьар. Вот. Ити тибааҕа уонна баарын эппит курдук биһиэхэ өссө Семен Иванович Павлов диэн маастар диэн ааттаах билигин тибааҕа оонньуур. Уонна ити күүстээх оонньооччубут эмиэ куорат хамаандатын сборнайа буолааччы Алексеев Михаил биһигини кытта оонньуур. Күүстээх оонньооччубут, он типа испыт. Бу Анита 4-1 ахсаанна кыайан эрэр. Манна лидер, фаворит Анита буолар. Бэйэтин кэмигэр ким Вероника эмиэ республика чемпионката буола сылдьыбыта. Ити бу дьахталларга биирдиилээн оонньооһуҥҥа бу Тихонова Ольга туох бастакы рейтиннээх пока Федорова Саргыны Карпова Сахаайаны кыайан онтон Борова Лизаны эмиэ барыларын үс ньуурга кыайан полуфиналга таҕыста Тихонова Ольга. Онтон кинини утары полуфиналга тахсарга оонньуу сылдьаллар Федорова Арина Мэхэ Хаҥаластан уонна Пахомова Диана хайалара кыайбыттара бу Тихонова Ольгаҕа таххаллар эбит. Онтон аннара полуфиналга тахсарга уже Жегусованы кыайан Аммосова Надежда полуфиналга таххыбыт эбит. Кинини утары бу полуфиналга таххаарылар Ноговицына Анита уонна бу Никодимова Степанова Вероника Никодимова диэн буолбут эбит. Никодимова Вероника оонньуу сылдьаллар. Хайалара кыайбыт полуфиналга таххар эбит. Вероника Шпилева Надежданы, онтон Тутаева Александраны кыайбыт эбит. Онтон Анита буоллаҕына Савченко Вераны Нерюнгриттэн кыайбыт, онтон Соломова Лизаны кыайбыт. Вот. Онтон бу Вероникалыын оонньуу сылдьаллар. Протоколу ханна көдүр хаһыппыт дии? Дигини. Олор хаасканнан. Ити протоколу туру экраҥҥа көдүрөхпүт. Билигин бу хааска түһэрэн кэллим судьялартан ыламмыт. Миэхэ билигин сотору кэминэн көтөрүөхпүт. Хаамыы хайдах баран иһэрий? Бу Ноговицына Анитаны уонна ким Пахомова Диананы 21 сыллаахха мин буряттары кытта кэпсэтэммин, буряттар кыргыттарын кытта биир команда оҥорон туохха Россия клубнай чемпионатыгар оонньоппуппут. Ол онно түөрт туурга оонньообуттара. Ол онно төрдүннэригэр ити туох Холбоһук хамаанданы барытын түөрт туурга барытыгар мин илдьэ сылдьыбытым. Ол онно туох күрэхтэһиилэрэ круговой буолар барыта. Командалары кытта. Иннэ онно оонньооннор ити бу икки кыыс лаппа таһымнара үрдээбитэ. Оонньууллара олох тупсубута. Ол иһин бу кинилэр билигин бу Саха сиригэр лидер буола сылдьаллар. Ити клубнай оонньооһун аһарын баайа эбит. Уонна онно российскай рейтинг ааҕыллар буолан рейтиннэрэ эмиэ лаппа үрдээбитэ. Иккиэннэрин киэнэ. Билигин буолла буряткалар бэйэлэрэ туохтуу хамаанда туруоран оонньуу сылдьаллар. Онтон Биһиэхэ буолла ити эмиэ хаччыбыт туга олох кыаллыбакка кыайан кыттыбатахпыт. Ол онно сылдьалларыгар Анитаҕа ити Үөһээ Бүлүү ДЮСШ-та барытын үбүлээбитэ барыыларын кэлиилэрин Анитаҕа буоллаҕына Амма. ДЮСШ федерацията көмөлөспүтэ, онон кинилэргэ улахан махталбын биллэрэбин. Уонна мин туоҕа биири бэлиэтиэхпин баҕарабын ити бу оҕолор күрэхтэһэллэригэр элбэх бу иэскэ сылдьалларыгар хаччыннан көмөлөһөөччү спонсордар аһара биһиэхэ элбэх туһаны аҕаллылар. Ити Румянцева Айаалга холобура Силим Неустроев Александр үбүлээн барыта сырытыннарбыта, күрэхтэспитэ. Инньэ гынан уонна ити Чолбон халайааччылара эмиэ көмөлөһөннөр Вася Румянцевка даҕаны ол Айаалга даҕаны көмөлөһөннөр ити кинилэр Айаал Румянцев таххан эрэр. Онно кинилэргэ эмиэ Махталбын биллэрэбин. Оннук буоллаҕа дии. Поддержка жестко надо. Аха, итиннэ биһиэхэ ол генеральный Туймаада генеральный директора Степан Михайлович Чапаловка сэттэлэр салайааччыларыгар Андрей Друрович Даниловка, Неустроев Александрга, Силим Вячеслав Дружевич Даниловка, ону таһынан ити Константин Иннокентьевич Слепцовка, Амма Федерациятын председателэ, Амма суол генеральнай директора. Өссө кини бу быйыл Бу ый 30 чыыһылатыгар төрөөбүт юбилейынан сибээстээн 55 сааһын туолбутунан сибээстээн улахан республиканскай турнир тэрийээри сылдьар. Киниэхэ уонна Мансур диэн баар ити Нижнэй Бэстээххэ Кини Футбол эмиэ поддержкалааччы Кини биһиэхэ спонсордаан турар спонсордааччы. Уонна өссө ким Георгий Олегович Утум Плюс генеральный директора спонсордыыр. Кинилэргэ олох улахан махталбытын биллэрэбин. Кинилэрэ уох биһи бу оҕолорбут маннык хайдыа уохтаахтар этэ. Бу кинилэр көмөлөрүнэн олох бу оҕолорбут лаппа сайдан эрэллэр. Урут холобура Дальнай Востокка миэстэлэспэт буоллахпытына билигин Дальнай Востокка бары возраска барытыгар миэстэлэһэбит. Кыайабыт уонна миэстэлэһэбит. Урут биир да медаль ылбат этибит кыайан. Билигин буоллаҕына олох уончалыы медаль аҕалабыт сырыы аайы. Ону ити бу спонсордарбыт биһиэхэ аһара улахан көмөлөөхтөр. Аны көрөгү курдук бу Анита икки ньуул ахсааны кыайан иһэр. Топ спину бу Анита эмиэ сатыыр. Уонна ити хаҥас өттө сыып буолан, онтон онон буккуйан бу Верониканы кыайан эрэр. Маннык хайыылар туо ракеткаларын уларыта сылдьан оонньуу айанньохторун сөптө? Оонньуу айуулартыахтарын сөп, только ол эн бииргэ оонньуу үөрэммит ракеткаҕын оонньуугун буоллаҕа ордук. Олох мастерствоҥ олох таһыччы буоллаҕына да Обычно биир ракетканан оонньууллар. Биир накладканан, биир ракетка, икки ракеткалаах буолуохтарын сөп, но онтулара биир буолар. Холобура, алдьана хааллаҕына игиннээтэҕинэ туох запасной ракеткалаах буолаллар күүстээх оонньооччулар. Быраабыла хааччахтаабат. Ох. Оттон биһиэхэ манна Синишин Олег диэн баар эбит. Украинец. Ол кини 5-6 ракеткалаах этэр эптэ умкатыгар. Дьэ. Уонна тутааран хасырыы аайы онно уларыта уларыта оонньуур. Ханныгын хостообутунан дии. Ханныгы хостообутунан аа. Бу бу киһини кытта манан оонньуубун, ол киһи кытта онон оонньуубун диэбит курдук оннук оонньуур эптэ. Ракеткатын олох уларытан. Ити эбит. Мин ыйытыы бар ону хоруй кэллэ батта. Ну, биир оннук киһилээхпит бии. Теннисист. Улахан маастар сылдьар О, маастар буолбатах. Ветеран, мен оруолун эми хаасты. Алтуан хэттэлээх. Эмиэ фанат теннисист бар биһиэхэ. Кэргэнэ саха. Вот. Вьетнамҥа улууспалыы сылдьыбыт, ол Вьетнамҥа улууспалыы сылдьан Украинка кэргэннээх эбит этэ. Ол онтун быраҕан саха кыыһа онно туох нуучча тылын учууталынан тиэһэ сылдьыбыт эбит. Ону билсэн булан манна саха сиригэр кэлэн аҕалбыт эбит. Дьэ, история. Уонна дьэ билиҥҥээҥи манна олорор бэйэтэ суоппар, автобус суоппара. Билин кыргыттарга хаамай топовайдар да билин медали ыла сылдьар кыргыттарбыт бу Анита биирдэстэрэ буолар да? Аха. Тан Тихонова Ольга, бу Анита, уонна ити Пахомова Диана. Ити үс бастакы иккис үһүс буолаллар буолуо Диана. Бу Ольга быһыдьатта. Тихонова Ольга. Ханна? Анита утары. О, это атын. Ити Вероника Никодимова диэн, Кута Степанова. Бу спокойно кыайан эрэр эбит. 10 аҕыска буолла үһүс партия. Түргэнник подачалаан баран, накатынан подачалаан баран накат кэлэрин иннэ өйдүөхтээх этэ Вероника. Ону кыайан кэтэспэккэ да хаалла дьэ тохсорун. Так бу бэһис остуолга оонньуу сылдьаллар Нерюнгриттэн Казарян Асмик диэн быйыл Дети Азияга эмиэ Саха сирин хамаандатыгар киирэн көмүскээбитэ. Ракетката буоллаҕына хаҥас өттө шипы. Уһун шипы, но бу шипытынан охсон оонньуур. Хотторон иһэр эбит өссө бу Кинини утары Галина Заровняева Сунтаар хамаандатын чилиэнэ оонньуу сылдьар эбит. Бу бу кыыс бэҕэһээ медиктаабатаҕа да? А? Медиктаабатаҕа да? Ээ суох. Ээ. Медик буолбатах бу. Медик курдук. Бу мантан туох теннистиир эрэ буолбатах бу мантан Бу мантан Галина дартыска мастер спорта. Ээ диэ. Россия спордун мастера. Россия спордун мастера. Мин өйдөөн бэлиэтии көрбүппүнэн бу теннис оонньооччуҥ ити ытыыга эптэ. Спортинга? Спортинга эрэ буолбатах, хаанынан ытыыга уопсайынан. Ити дартс быраҕааһыҥҥа. Бильярд оонньооһуҥҥа олох үчүгэй эбиттэр. Бу хотторо туран Казарян 11 тоҕуска кыайда дии бастакы партияны. Асмик бу иһин уҥатынан тардан охсор буолбут эбит. Олох быйылгаҥҥы плоска аайа сылдьар. Плоска аайарыҥ ол остуолга түһэриҥ бырыана биэһин эрэ бырыһыа. Сыыһарыҥ элбэх буолар. Ону хата бу тардар буолбут эбит бу уҥатынан. Ол иһин остуолга түһэрэ турар. Тарда диэн ол аата эрийэн охсор буолбут. Бу Асмик 2010 сыллаах. Ол аата 15 саастаах. Бу билигин подрезка кэлбитин плоско хаайан кэбистэ. Ол иһин мээчигэ сеткаҕа барда ити. Ээ, дьэ билигин сөпкө эрийэн тапта мээчигин уҥатынан. Судьуйабыт сыыһа сыста. Ол хаһаһынан кыайан тардыбата. Ити ким Асмик хаҥаһынан сыыбынан ылбытыгар ити мээчик верхнэй кэлбитин өйдөөбөккө Галя подрезкалаан кээстэ ол онто туран биэрдэ үөһэ күөрэйэн таҕыста ону ити охсон атаакалаан очко ылла. Оҕом Асмик хата туох спин оҥорор буолбут уҥатынан Ону ити күүскэ эрийбитигэр Галя кыайан мээчигин хаппакка остуола ааһа бара турар мээчигэ. Хаҥаһынан ити Асмик бу мээчигин плоско көстөр, көстөр ол иһин ити иһэккэҕэ бара турар мээчигэ подъездка кэнниттэн. Сетка. Мячик остуолу эти сетканы подачаҕа сетканы таарыйдаҕына таарыйан баран тустааны ити переподача диэн буолар. Хоһуттан подачалыыгын. Шестой стол приглашается Соломова Турнина. Шестой стол Соломова Турнина. Хадаачатын сыйан кэбистэ. Бу манна бу теннис аһара түргэн оонньуу. Ону кыратык вниманиеҥ аралдьыйда даҕаны атынаһан аатыҥ даҕаны уже эн оҥоруохтаах туһуҥ табыллыбат. Эмиэ плоско хаайан кэбистэ подрезканы. Ол иһин мээчийэ аллара сеткаҕа барда. Урукку оонньуу хайдах хайдах оонньуу үөрэммитин онон хороҕор били ыгым кэмҥэ оннук баран хаалар эбит. Эрийэн охсорун умнан кэбиһэр эбит. Быһырыыга сөпкө эрийдэ. Онно кэйдэ. Ол иһэ остуолга Ирина уонна Лиза киирсэн этэллэр эбит. Алтыс остуолга ол. Манна Лиза баһыйара буолуо дии. Ох, дьиҥинэн манна Римма кыайа сылдьар, бу постоянно кыайар этэ. Только бу бу бүгүҥҥү оонньуунан көрдөххө бу Лиза туох лаппы эбиллибит курдук көрөбүн. Онон арааһа билигин эрийсэллэрэ буолуо. Мин Римма биир дойдулааҕа Илбэҥэ, Илбэҥэтэ кэпсэтэбит иин бар. Уон ыйдаах оҕолоохпут диир. Грудной, онон били дьарыга суох сылдьабын диир. Онно диэн тарыйтаран күрэхтэһэ сылдьар эбит. Көрдөрүүтүр кутун курдук буолта. Дьарыга. Биһиэхэ бу теннискэ бу оонньуу таһыма лаппа үрдээтэ. Урут буоллаҕына холобура любительскай эрэ уровень этэ. Туох күрэхтэһии буолаары эрэ гынна обычно дьарыктанан киирэн бараллар. Уонна күрэхтэһэллэр. Инньэ гынан ол таһыммыт онтон аһара эбиллибэт этэ. Онтон билигин буоллаҕына бу спортивнай оонньуулар буолар буоланнар ол онно билиҥҥи эрдэттэн уже бэлэмнэнэр буоллулар, дьарыктанар буоллулар. Инньэ гынан ити Степанова Айсен холобура билигин тенниһинэн эрэ дьарыктана сылдьар. Өссө Питергэ баран. Оннук эбит дии. Аха. Кини онно туох күн аайы сбордана сылдьар диэххэ наада. Мастерскай турнирдарга оонньуур. Онно өссө били хамнастанар. Онон былаана бу теннис олох туохтар оонньооччуларбыт лаппа күүһүрэн эрэллэр. Профессиональный спорт, профессиональный теннис. Аа буолан эрэбит. Это хахалартан пока билигин кини практикуйду эбит дии. Аха, кини практикуйду ыйдар. Ньурбалар өйөөннөр. Аха. Тенниһинэн Хайыхха сөбүт? Бэйэни иитиниэххэ сөбүт. Иитиниэххэ сөп. Холобура ити мастерскин турнирдар бааллар. Хаччыга оонньугун. Холобура манна Уссурийскайга баар. Ол онно ол оонньооҥҥун эн күн аайы оонньуугун уонна онно эн хамнастанаҕын. Кыайдаххына вообще хамнаһыҥ үрдүүр. Мин холобура мин кыра лигаҕа оонньообутум биирдэ былырыын оҕолорум сборга илдьэ сылдьаммын хойутаан туохтаабыт эбиппин. Эрдэттэн билбитим буоллар эрдэттэн оонньуохха баар эбит. Ону киирэммин группаҕа оонньоон биир эрэ киһини кыайбытым түөрт түөрт этибит. Онтон группа кэнниттэн туохха сетканы оонньоттулар. Онно барыларын кыайаммын бастаан хааллым. Дьэ. Хоттордообут дьоммун кыайаммын. Алата ол күрэх коммерческай курдук буолар да хөргөһө диэн да. Оннук эбит аа коммерческай. Алата хаччы төлөөн узностан киирэр. Суох. Узнос суох. Онон бу хаччы төлөнөр. Хаччы төлөнөр, онно мин 4000 хамнастаммытым. Кыайан баран. Кыайан баран. Ол турниры дуу эбэтэр биир биир кыайыы дуу? Суох, биир биир турниры. Биир күҥҥэ оонньотоом диye. Дьонно күн аҥаара оонньотохпут дии. Ол түөрт эрэ буоллахпыт дии. Ону ол групповой киһини кытта оонньуубун, тахам финалга тахаммын иккитэ оонньуубун уонна барыларын кыайаммын бастааммын 4000 хамнастаммытым. Кыллааччыларын улааты таһымнара хайдаҕый? Отон мин курдук оонньууллар буоллаа дии. Только эдэрдэр этэ хатта. Бары эдэрдэр, отон мин кырдьаастарым мин ол Уссурийскайга ол нууччалар буола бары. Олор кытта оонньооммун ол кыайаммын хата туох 4000 хамнасына аалбытым. Үөрэн үлэлэспитим эбитэ. Ону уолаттар иннэ Кылыуса Михаил дааны Степанов Айсен дааны иннэ уонна тэн элбэх уол иннэ оонньообуттара. Вася дааны Румянцев иннэ бараннар кинилэр Дима Винокуров иҥин оонньооннор чэ алталыы иҥин аҕыстыы иҥин тыһыынчаны күҥҥэ өлөрөллөр эбит этэ. Таптыыр дьыалаҕынан дьарыктан уонна Да. зарабатывай диэн да? Оннук аха ити ол ити мастер турнирдары буоллаҕына били туохтууллар эбит. Хантан хаччы төлүүллэрэ диэн ити фонбет курдук туохтууллар эбит. А, туох Ставкалыылар. букмекерскайдар. Аха, ставкалыыллар эбит эптэ. Ол онто хаччы киирэр эбит, ол иһин ити оннук призовой Ата сүрүн организатор, инициатор ол букмекерская компания. Оннук. Аа, кини ол аата күрэхтэһиилэри тэрийэр, уонна ставка оҥорор, сайтарыгар таһаарар уонна дьон ставкалаабытынан ол хачыттан иһин биир Аха, ити Федерация настольного тенниса России онтон эмиэ хаччы киирэ турар. Инньэ гынан хаччыламмыттар ити биһи федерациябыт Россия гиэнэ. Ити холобура ити теннис эрэ буолбатах буолла. Ити атын көрүҥнэр эмиэ бааллар. Ол олор эмиэ бары хаччылана тураллар. Араас спорт көрүҥнэрэ. Аха. Спорт эмиэ в том числе буолла. Аха. Сөп сөп. Дина олох үчүгэй туох Это эти сайды баран иһэр. Но Букмекерскай туохтар компаниялар захват рынка билигин буола турар быһыылаахта. Мин бэйэм ити анаабын этэбин. Захват рынка уонна захват дисциплин буолла дии. Ханнык көрүҥнэргэ дии билигин ол туһугар киирсии барыта. Билигин элбэх баай тэрилтэ баар, бары букмекерскай компаниялар рекламаларын көрөргүт истэргит буолуо. Ол бу 1 беттер, фонбеттер, туох эрэ туох казино три топора Ити аныгы туохтарынан эттэххэ дисциплиналары былдьаһыы бара турар быһыылаах. Лиза Күүскэ үлэлииллэр эбит, спортсменнары эмиэ ыланнар лата система оҥорбуттар эбит дии. Онно тыбыы уолаттарбыт Айсен Степанов үчүгэй баайтык онно ол долгуҥҥа сылдьар, күрэхтэһэр, киирсэр, хаччыланар. Аны кистээбэккэ эттэххэ уолаттары кытта бэҕэһээ кэпсэппиппэр 105 тыһыынча ыйга өлөрүөххэ сөп диэбиттэр. Олох үчүгэй Олох үчүгэй аха. Уонна проживаниелара босхо диэбиттэр эбит. Аха. Москва, Питер тоҕо үчүгэйэ. Ну. Онон үчүгэйдик күрэхтэһэр буоллахха, үчүгэйдик дьарыктанар буоллаххытына, результат көрдөрөр буоллаххытына, инник эмиэ суол баар эбит диэн этиэххэ сөп. Бу Лиза ыла биир ошибканы оҥоро турар. Тугун оҥороруй? Итуҥатыгар бу биирдэ иһин тапта, эрийдэ мээчигин. Кылгас мээчик подача оҥордоҕуна ким мээчигин эрийбэккэ плоска көрсөн ити барыта мээчигин иһэккэҕэ ыыта турар. Үс очкотун оннук биэрдэ. Уонна тактически олох сыыһа оонньуу турар, инньэ гынан очкотун биэрэ турар. Римма кырдьаҕас бөрө Билигин иһин өйдөөн реакциялаан сөпкө ылаттаата буолан баран ити уҥа ыыта туран хаҥас атаакалаан Римма очко ылла. Это бу сөпкө приемнаата Лиза. Аха. Оруйан хаҥхары такалаанара бу Лиза. Ол верхний Эриллээх мээчиги подачалаан Римма остуолга түһэрбэккэ очкуотун ылла Лиза. Оо, аны туран бу Римма эмиэ сыыспытыттан кыһыйан подачатын ыһан ааста. Ок, Дьэрэ дьэрэ хабы Лиза олох үөрэттэ быһыылаах. Хаҥыыр олох суохтаахпын диэн хаҥыыр охсо турар. Уонна тунан хата очко ыла турар. Бастакы партия тугу да быһаарбат эбит дии. Бу теннискэ. Били үөрэтии диэбит курдук да. Оннук курдук аха. Көрсүбэтэх билсибэтэх буоллахтарына тем более дии. О, Лиза кыайан эрийбэтэ типа түргэн подачатын уже Римма ыла үөрэннэ. Биир тардан бистэ. Ото бастаан уҥа охсон баран хаҥас охсон кэбистэ. Лиза успейдаан ол хаҥыгар барбатын Ол уже паникалаан барда ол Лиза. Лиза хомулуохха наада. Ити. Мээнэ тарда сатаата. Удобный оһох ити остуол ортотугар кэлбит мээчиги забегайды сатаабата да сатаата даҕаны успейдаан забегайдаабата уонна мээчигин кыайан эрийбэтэ. Ортоку остуолга төбөлөрүнэн көрдөххө икки ньурбалар разминканы сылдьаллар. Кириллина диэн да? Кириллина Уонна Владимирова Валерия. Валерия. Ол бу главнай остуолларга аамай ветеран судьяларбытын олордубуттар эбит. Маннык эбит дии. Ол ыннара алтыс остуолга Герасимова Антонина Прокопьевна ити Бүлүү. сеттон аҕыс саастаах. Сеттон алта да. Сеттон аҕыс. Блин, көстөһө маар. Оло манна хаамай наадалаах хаамай туох судья буола сылдьар. Маны судейскай авторитеттен төһөлөнүри? Самый опыттаах. Оттон. Үллээн бөҕө буоллаа дии. Холобура били единоборство көрүҥнэригэр судейскай авторитет үлэлиир. Онно били ким да кинилиин мөккүспэт уонна кини эттэ да бүттэ. Онно били оччоҕуна били бэрээдэк баар буолар күрэхтэһиигэ. Манна да биир оннук. Бу Розалия Иванова Ивановна Иванова кэлэн бу дьыалалары бу бэйэс остуолга кини Сунтаар Кутанатыттан сылдьар. Бу Кутанаттан кэлэн судьялыы сылдьар эбитэ. Манна постоянно бу чемпионаттарга улахан күрэхтэһиилэргэ барытыгар судьялыыр. Дети Азияга бу иккиэн эмиэ судьялаабыттара. Вот. Ону улахан уопуттаах судьялар. Иккиэн. Ким бу Розалия Ивановна эмиэ так сааһа эттон иккитэ эҥин буолуохтаах. Бу уонна теннис уопсайынан харахха аһара туһалаах этэ. Бу көрүҥ худьиэхэ да көрө маннык хараҥалар төбөтө эргичиҥнии олорор дьэ ол икки өттүгэр көрүҥ ол ол иһин бу теннис оонньооччулар харахтара олоҕо үчүгэй буолар этэ. Манна ачыкылаах киһи ахсааннаах этэ. Бу харахтара үчүгэй буолан теннис көрөллөр дииллэр. Туох Оһох Эмиэ дьарыктыыр буолла батта. Дьарыктыыр, аһара дьарыктыыр. Ити спортингистер этэллэр дии. Настольный теннис сүрдээх көмөлөһөр диэн. Олор настольный теннис оонньоон-оонньоон бараннар тэриэккэ табардахтарына тэриэккэлэрэ бып-бытааннык көтөрүһэ. Спокойно тардан биһэллэрэ. Иннин көрөн баран. Таарай хаала дии. Манна теннис мячигэ 160 180 километр часка тиийэн эттэ. Ага. Онтон ыраата маннык көтөн иһэ, туора көтөн иһэр көстөр Билигин мантан Ариан Аммосов бастаан тенниһинэн дьарыктанар, онтон спортинан дьарыктанан Маастар буолар. спортиҥҥа маастар буолар уонна командныйга Россия чемпиона буолар. Спортиҥҥа улахан ситиһии. Оннук. Уонна сборнай сборнайга киирэр, Россия сборнайыгар уонна былырыын Былырыыҥҥы оҕону жюридан түннүк баатын киирбитэ кини. Миргэ бара сылдьыбыта, Азияҕа бара сылдьыбыта. Олох оһуобай. Баһа туран уолга кэпсэппитим, кэпсиир. Үчүгэй баҕайы диир. Бу бу Римманнан көрөбүн. Ити Римма Бу теннистиир эрэ буолбатах, волейболга олоҕо үчүгэй оонньуур этэ. Аҕата волейболист да? Ийэтэ эмиэ волейболлааччы, но аҕата быдан волейболист. Кини Илбэҥэ буолар, ийэтэ Илбэҥэ, аҕата Орто Уһут. Онно Бүлүү уонна Горнай элбэхтэр. Орто Уһут Илбэҥэттэн алта көстөөх эргэ турар, ол иһин чугас баҕайыбыт. Аймахтарбыт деген бэйэ-бэйэбитигэр элбэх баайбыт. Уонна волейбол маҥанылар ити ортоһуттар волейболу сөбүлүүллэр. Который волейбол самый массовый вид спорта это химби. Билигин даҕаны волейбол билээри. Волейболу оонньооннор дреччаат онно билсиһэ. Бу Лиза мячигин топ-спин үчүгэйдик уҥатынан оҥорон очкотун ыла турар. Ити билигин плоска аһайан кэбистэ уҥатынан. Успейдаан мээчигин эрийбэтэ. Молодец, хааһынан туопсалаан баран накааттаан кэбистэ, түгэтитэн. Иннигин очкотун ылла. Туох диэн суруйбуттар? С экватором настольного тенниса диэн суруйбуттар дии. Кто диэн? С экватором настольного тенниса диэн. Туох эрэ лозунг баар да? Ну, ис хоһоонун өйдөөбөтүбүт хомойуох иһин. Эмиэ туопсалаата Лиза уҥатынан. Аны ити Римма эмэ кыайан саба туппата. Аргыккаанын арыы умса туттаххына биирдэрэ ити остуолга түһэрэҕин. Маладьыас, чэ, Лиза дьэ биирдэ үчүгэйдик атаакалаата уонна партияны ылла. Оо, уу иһиэхпин наада диэтэ Лиза. Спортсмен холоро бэҕэһээҥҥи күҥҥэ элбэх киисини аастахтара дии, командныйга. Ону көрдөхпүнэ биэстии кииси оҥордулар быһыылаах. Оҥорон аха. Ону хайдах эһиэххэ нааданый маннык буоллаҕына? Бүттүн даҕаны кыралаан ыстыы сылдьыахха наада дуу? Аны ууну буолма иһэллэр эбит дии. Били туох буолла дии? Аэробнай дьарык курдук буолла. Аэробнай нагрузкалар буолла. Отон көлөһөнүҥ тахха турар буолла. Ол иһин ити уугун иһиэххин наада. Только сылаас ууну иһиэхтэрин наада. Өрүүнү истэхтэринэ, тымныыны истэхтэринэ киһи буччуҥа маннык күүрэн аалар эптэ. Уруттааһын диэн буолуон сөп да? Онтон туох оттон аһылыгы буллаан холобура эдэр сылдьан мин аһылыкка улаханнык кыһаллыбат этим. Ууга да улаханнык кыһаллыбат этим. Онтон бу бу кэлин туох маны олох түргэнник күүскэ хамнаатынаххына энергияҥ буолмай барар. Инньэ гынан били кыралаан аһыы сылдьыаххын наада эбит. Баһа Вася Румянцев олох бензин битти диир дии. Аны Ола быстаан. Аны киисигere кинилэр кэннere барыта били улуус күүстээх дьоно тахсаллар. Но Бүлүүттэн Богдан тахсар, онтон Сергей Ли тахсар, Сир онтон Айсенин Степановын таххан кыйам истэ дии. Диэккэ. Ол фактор эмиэ ойнуон сөп буолла дии. Оонньуур аа он кини постоянно напряженно сидер буолла дии. Уу дьэ туран истэ. Инньэ гынан ол туох морально даҕаны ол физически сылайан аалар этэ. Барыта ответственный оонньуулар бу Васяҕа. Биһи ол кимниин Яковлев Васялык холобура биирдии эрэ кыайыыны аҕалыахтаахпыт. Оччоҕуна эрэ кини иккитэ кыайан били кыайабыт. Ол мөлтөхтөргө эрэ били 3-0 кыайа сылдьыбыппыт. А так били аҕыс иһигэр киирэр хамаанда бука бары тэҥ уровеннаахтар. Инньэ гынан конкуренция олоҕо улаатан турар. Ол иһин ити Вася улахан нагрузка. Уонна такин дьиҥинэн бээһэ кыайыахтаата. Ону уоллаан ити туга ааспыт неделяны быһа ыанньан тахсыбыта. Тымныйан туох система ылбыта. Ону, ону ол системаны туруорааччыбыт ити Антонина Прокофьевна Герасимова эптэ. Медик үлэһит буолар. Ол турар да. Бу олорор, оһу дело олорор. Сөп сөп. Кини система турар да. Кини турар аха. Медик да кини. Медик кини ха. Ол опыттаах медик да. Билиҥҥээҥҥэ дылы холобура бу сайын поликлиникаҕа эмиэ дьону холбуйтаран үлэлэппиттэрэ сайыны быһа. Бу 78 саастаах киһи. Дьэ. Олох улахан туох эбит. Фанат. Теннис фаната. Сааччыта. Э былырыын туохха чемпионат России среди ветеранов оонньообута. Хабы Лиза эмиэ кыайан рэпа. Ити ханна охсорун өйдөөбүт, ити Лиза ханна атаакалыырын өйдөөбүт. Хаҥас күүскэ түргэнник оҕустахпына ылбат эбит диэн өйдөөбүт. Оо дьэ, аһара бытаардан кэбистэ. Көр Лиза. Нэһиилэ хамнай. Оо, хат туох салаата уҥатыгар. Аны очкуолладаан олох туох буолаалла. Эргэх буолаалла. Очкуол батаана тугары дьуу курдук туттархаттар. Хата ити сеткалаата быһылаах паначабыт. Үчүгэйдик Очкоҕа О, молодец. Туҥатыгар тупсалаан баран хаҥыгар накааттаан кэбистэ, күһүрдэн биэрдэ. Онтун даҕаны эриэн оҕуста, то ли ити сыыһар Римма. Олох быстрее шашки курдук, быстрее шахматы курдук эбит теннис. Бу мантан өссө түргэн буоллаа диэбит. Олох кыл түгэнигэр хэпкэ токуйдуохха наада. А, ты быстрее диэн туох диэн этэбин олох хүп-түргэн түргэн решение Ну, наада. да, да. Көтөн иһэр мээчиккэ. Ага. Онно оннук уже атаакалыахха наада. Ага. О, молодец, хата. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Ылан эрэр иккис партияны эмиэ Лиза. Бу дохуна хамсанара арыый түргэтээбит курдук. Мээчиги эрийэрэ олох стабильно эрийэр буолбут. Мяч. Бу накатына подачалаабытын ким эмиэ Римма накаттаан эбистэ. Атаакалаата. Ону успейдаабата. Кэтэспэтэх курдук. Бу олору быһынньаналлар дии. Толлоор Ити быраабыла быһыытынан хаста ханньыныахтаахтар биир партия Бу манна учет уон аҕыска дии холбоон суумата 18 онтон алтаҕа түҥэтиллэр. Ити иккиэн очколарын суумалара алтаҕа түҥэтиллэр буоллаҕына онно эрэ илиилэрин хотторго хоттор хоттор бырааптаахтар. Ол Лиза ылла. Ахсаан икки иккиэ буолла дьэ улахан утарсыыны оҥорон эрэ Лиза бу Дети Азияга оонньообута Кытайга сбордаммыта дьэ көмөлөһөн эрэр быһыылаах. Туох бу Римманы Лиза пока кыайа илик этэ. Биир да күрэхтэһиигэ. Дьэ бу хаҥа кыайа курдук буолан эрэр. Итинник уверенно оонньоотоҕун арааһа кыайыыгы. Бу Лиза буоллаҕына 2009 сыллаах. Ол аата 15 эрэ аастаах пока. Биһиги билиҥҥи туохпутунан оттон оонньуута нормальнай. А так кинилэр уже бу маннык уровеҥҥа где-то уон хаастарыгар оонньуохтаахтар. Ньурбаламмыт ньурбаларбыт тэбис тэҥэһэллэр яппатта. Бэйэ-бэйэлэрин билэллэрэ моменталарын. Бииргэ дьарыктаналлар. Бииргэ дьарыктаналлар буолла. Вера наһаа тугум суох дии, дьарыгым суох диэн билиммитэ миэхэ. Һэй, туох атай? Баазата ыттаҕа дии. Суох, баазата, баазалаах туох кини улахан дуоһунастаах үлэлэр иһитэр Ньурбаҕа. Улуус Улуус солбуйааччыта. баһылыгын солбуйааччыта. Инньэ гынан олох туох дьарыктанарыттан бириэмэ улаханнык көстүбэтэ да буолла. Функционер даже. Если заместитель буллаха головатааҕар Но оннук. Лиза дигинэн подрезканан подачалыан наада. Уонна иһинник туопсалыахтаах, ону бу аһара успейдаах ыарыйбакка кыайан күүскэ туопсалаабата. Накатынан подачалаабытын успейдаан охсубата. Туруоран биэрдэ, ол иһин ити Римма очко ылла. Ну, молодец, чэ. Хаҥаһынан уҥатынан тутан-тутан баран күүрдэн, уҥатынан күүрдэн очко ылла Лиза. Ээ, эмиэ молодец, уҥатынан. Хаҥас ыытыахтаах этэ. Ити уҥа ыытаатаан. Эриллиитин кыратык боковой эриллиилээх буолан мээчигэ остуол таһыгар баран хаалла. Полуфиналы состоятся сегодня на четвертой, пятой, шестой столов. Женские полуфиналы. Накат подачаны кыайан үөһэттэн таппакка, алларааттан табан кэбиһэ мээчигэ остуол таһыгар баран хаалла. Дьэ билигин хомунуон наада Лиза. Оо. Минута ылыан наада быһыылаах. Минута хаһан баҕарыллар Оонньуутан ити Эмиэ алтаҕа түҥэтиллиэн наада. Һуох, биэс партияттан оонньуу барыта биэс партияттан буолла. Ону ол любой момент биир минуталыан сөп. Биэс партия иһигэр. Аха. Ону уоппуттаан дьоннор ону туһаналлар. Аны ол минутаны бастаан Лиза да ылыан сөп, онтон Римма эмиэ ылыан сөп. Аха. Уже бэрин аалла ити. О, минутатын дьаһаҥалаар ылла. Оо, хада. Римма этэн кэлбит баттаҕа. Олох, отон ааһа барда олох. 900-ка буолла. Лизаҕата иһин өйдөнөн минута ылла дии. Нарыйа эрдэ ылыахтаах этэ. Эн тренер киһи играющий тренер опытын баһаам ба, чувствуйдугун ба. Оннук. Оҕолор Ата бу үөрэниэхтэрэ турдаҕа. Бу таһаттан көрөҥҥүнэн Быдан наблюдательный таһаттан көрөҥҥүн тан ордук үчүгэйдик хэпкэ били быһаарыыны ылаҕын хэптэ. Эрдэ билэҕин уже. Онтон оонньуу сырыттаххына даже мин бэйэм оонньуу сылдьаммын хороҕор умнан кэбиһэбин этэ. Киирэ аалаан бу Оонньуу киирэ аалаан инньэ гынан үлүһүйэн хаалаан инньэ гынан били хороҕор вовремя тохтообоккун хайаабаккын этэ. Онтон маннык таһыттан киһи олорон маннык эйигин көрөн холобур күбэ биэрдэҕинэ ону сразу өйдөөҥҥүн тохтоон тохтуугун. Минуталыгын даҕаны оонньуугун да уларытаҕын холобура. Блин, Лиза биир да мячи бэйэтэ сыыһымыан наада. Оччоҕуна эрэ иннэ кыайар шанстаҕа куох. Ой. Туу Тугун да. Атыннык ылаары гынан иһэн уларытан кэбистэ. Оо. Баҕа. Ол көр атаҕы ыарыйдык курдук буолла эптэ. Аркадий Никифорович ким тугу дьонун барытын билэр. Лиза инник инник туохтаах. Липинская дерби. Бу Валерияны кытта Анна оонньуу сылдьаллар. Оо, тэҥҥэ тэҥнээн эрэр Анна. Бу иккиэн антиспиннаахтар ити хаҥастарыгар. Ол иһин бэйэлэр бэйэлэр ити буккуллаллар этэ. Приглашается Кривошапкина Данилова, первый стол. Кривошапкина Данилова. Ити Кривошапкина Даринаны ыҥырдылар. Бастакы остуолга диэтилэр ити уонча сыллаах кыыс оонньуу сылдьар. Кривошапкин Изот бииргэ төрөөбүт балта. Ээ, сөп бэрэ аҕастар уонна бииргэ төрөөбүт аҕастар диэтилэр. Эттэлэр. Эттэлэр уонна хаһан уолу хаһа кыыһы Түөрт уол үс кыыс. Иннэ так Ол онно ити Дарина 13 сыллаах туох Ээ ол кэлбит батта. Ол кэллэ дии алтыс остуол эбит. Ол оонньуутун көрүөхпүт ити уон мин көрөрбүнэн саамай перспективнай оҕолорго бу уон 13 сыллаах төрүөхтэртэн саамай перспективнай бу Дарина сылдьар. Мин быйыл Москваларга эмиэ биэрээрибин кэпсэтэ сатаабытым даҕаны олордор иһирбит интернаппыт Туолан турар. Хуох диэннэр ылбатахтара. Бу быйыл оччоҕуна. Самаарлары кытта кэпсэтэн көрөрбүт дуо? Оскуолалары кытта кэпсэтиэм, онно ылбатахтарына Самараҕа ыытар курдук. Самара эмиэ туох да базата, базата үчүгэй. Үчүгэй интернаттаах. Боброва Кузьмина, второй стол. Боброва Кузьмина. Чина диэн курдуктаах что ли? Ага. Футболкатыгар. Ага. Ленин фирмалаах. Да. Ты олох таҥас-сап уровень дии. Ити тон туохха такан сбордунан сылдьыбыттара. Кытайга. Это экипировка диэн спортсмены бу куоталаах боҕо буллаҕа дии. Аркадий Никифорович кыракыһынньалаҥҥа ыыттыбыт. Убайга чэй бөҕө иһэрдэн истибит. Тобі биһиги командабыт опытыгар маннык быһа бииригэ тахсар диэн бастакы холонугут буолар. Төһө кыалларынан үчүгэйдик көрдөрө сатыахпыт. Үс камеранан уста сылдьабыт, биир уопсай, биир биир өттүттэн, уонна биир камера иккис өттүттэн. Уопсайа быһа биэриигэ түөрт киһи үлэлии сылдьар, үс камераҕа биирдии киһи уонна пульт режиссера сэлиир киһи. Аны таһынан өссө YouTube каналбар сюжет уста сылдьабыт. Бу быыс була-булабын баран интервью ылыам, хайыам. Бу кыргыттар бүттэхтэринэ бараммын интервью ылар иннин үчүгэйдик. Уонна атын съемкатын сибиир уол уста сылдьар. Манна спортсменнар егер бэлиэтээн этэллэринэн маннык хаһан даҕаны сырдатыы өттүгэр үлэ бара илик диэн эрдэ этэллэр. Мин сюжеттарым даҕаны уонна быһа биэрии. Саҥа федерация хаҥас ыстаабын бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын, бэйэм ааппыттан онно махталбын тиэрдэбин. Маннык утары бараннар, үбүлээннэр тенниһи популяризациялыы сылдьаллар. Ол эбэтэр Петр Федорович Максимов кини фонд развития малого предпринимательства халааччыта буолар. Кини федерация хаҥа халааччытынан талыллыбыт. Үлэтин хамнаһа үлэтин ханаһа халаата. Чөбөтүн хаалаата диэхпин баҕарабын. Өссө кэллэҕинэ, убай кэллэҕинэ, ол туһунан эмиэ ыйыталаһыахпыт. Ол туһунан эмиэ кэпсэтиэхпит. Маннык Семеновналар Аркадийдыын ким эрэ ыҥырар киһи. Билэр-көрөр спортсменнары Анитаны даҕаны киирэн үөрэххэ буолуо. Холоро кисим кытын кэннээгин диэбит курдук. Чаана мен интэриэһинэй баа буолуо этэ. Сокомментатор. Маны Шуманав диэн Охсуоҥҥа буолла ахсаан. Все, кыайыы буолла. Так тэҥ, тэҥ оҕус киирсиибит көрдөрөн иһэллэр. Ньурбалар Валерий, Валерий кыйда батта. Валерия кыйда. Валерия Владимирова. На пятый стол приглашается первая полуфинальная пара женского личного одиночного разряда Тихонова Ольга Федорова Федорова Барселона. Пятый стол. Федорова Арина, Тихонова Саргылана, Тихонова Ольга. Пятый стол. Раз, два, три. Бастакы партияны Аина Данилова кыайбыт эбит. Иккис партия ахсаан түөрт үс буолла. Дарина накатынан приемнаан түөрт оҥордо. Сөпкө тупсалаан таһырдым уотунан только ити иккис накат кэлбитин охсорго плоска хаайан кэбистэ. Чуть-чуть мячигин аллараттан табан ити остуолга аһара ыытан кэбистэ. Э, молодец. Вот. Эти подрезканан Айыына подачалаабытын ким эрийэн таһааран приемнаата Дарина. Билигин буолан андас подрезканан оонньоон очкуоллар. Э, молодец, кэһэпкэ хаҥаһынан хаҥас тардан баран уотугар тардан охсон очкуотун ылла. Инеме подачатын сыһан кэбистэ. Ол эмиэ полоска хаайан кэбиһэр Тардан охсуохтаах итин эмиэ. Марина молодец ити. Мин охсурута эппит. Подрезканы оонньуубут диэн подрезканы оонньоон очколла. Күүһүрдэн биэрэн, бүтэһигин күүһүрдэн биэрдэ Дарина. Атаакатын иннигин он очколла. Истан Партия биирдии буолла. Геннадий олорор. Данилова Ина эмиэ Чокурдаахтан сылдьар. Чокурдаахтан Наушникка маннык гыный? Маннык да. А, мин эмиэ хаҥарарбын истэр курдук. Аа, Оо, молодец, итиэн Дарина олох күүһүрдэн истэ. Атаакатын. Данилова Инна эмиэ Чокурдаахтан сылдьар Соломова Лизалыын биир дойдулаахтар манна бу куоракка кэлэн дьарыктана сылдьаллар. Айина 2008 сыллаах, Дарина уола 13 сыллаах, 5 сыл аҕа Айина. Арыйаллараттан табар мээчигин. Айына олох ыстаҥалыы сылдьар да. Дарина диэ. Ээ, Дарина. Туҥатыгар биэрэн кэбистэ. Накат подачаны подрезканнан ылан кэбистэ. Ол Дарина нервнейдаар гынна. Э, молодец. Накат подачанан подачалаата Дарина. Подрезканан подачалыын курдук көрдөрөн баран накааттаан кэбистэ. Ол иһин ити Айыына сыыһа мээчигин ылла. Оо, каһараллараттан мээчигин табар Дарина. Дьэрэ-дьэрэ, настройа только үчүгэй эбит. Упсы. Подрезканы кыайан тардыбата. Быһар да быһар. Мына ити арый физикабыт кыра. Оннук баар. Так. Мээчиги айыыны тутар да тутар. Ол аҕата тугу эрэ сүбэлиир. Дарина кэннитигэр аҕата турар Геннадий. Бу спинын кыайан оҥорбото эмиэ подрезканы кыайбата. Дьиҥинэн бу оонньуутунан Дарина дьиҥинэн баһыйар. Оп, очко. Икки раза автоматически очко, да? Ага. Ити үчүгэй диэн бу Дарина уҥатынан даҕаны хаҥаһынан даҕаны ити мээчиги подрезкаттан Ириэн таһаарар буолбут, туох сүүн оҥорор буолбут эбит. Только ити охсуутун күүһэ мөлтөх буолан ким Айыына поставкатын ылан очкотун ыла турар. Дарина өссө түргэтэтиэн наада. Оччоҕуна эрэ кыайыыһы. Ата холобура ити Айыына кыайан туопсалаабат мээчигин кыайан эрийбэт. Накатынан эрэ оонньоһор. Накат подача подрезклаҥа бистэ. Подрезканан подачалаата очколар эбит. Дьэрэмин кэллим. Баабын. Режиссердаан ыллыбыт. Молодец. Сөпкө атаакалаата. Лэсиин тардан оонньуур буолбут Дарина. Быһар да быһар. А, молодец. Хотя хайдах барытын Үөһэтин эрийэн охсон мэсин бу Дарина. Ото бит икки мунук көннөрү биэрээстэ да? Хин биир эрийдэ дуо? Ол эрийдэ, только түргэтэтэн биэрдэ. Оо, дьэ. Накаты ити подвескалан кэбистэ. Оп, дьэрэ-дьэрэ. Дьэ, очкону подвесканнан очко очкотун хомуйаннар. Ити. Ой, накатынан ыытта ким Айыына. Ону подрезкалаан кэбистэ эмиэ Марина. Ой, саама. Эмиэ полоска хайан кэбистэ. Олох кыра хаалан быһырдьар, икки мээсэ кэрэ тиийбэт, кыйыр. Ити главный судьятыгар Борис Винокуров диэн кэлэн олорор. Ити кини 25 сылы быһа куорат федерациятын председателинэн үлэлээбитэ. Ити хаһыҥар оонньуонаата ким? Дарина. Ити уҥатыгар мээчиги көтөҕөн биэрэн ити уҥатынан охсон оскуолатыгар. Пинг-понг, пинг-понг. Дэн! Оо! Атака барбата. Кыайан эрийбэтэ. Аар түргэнник охсаатаата. Плоска хаһан кэбистэ. Барда атака. Опка. Стоп диэтилэр. Ээ, пока. Тохтоттулар ити. Икки буолла. Исии салҕанар. Бу тыҥааһыннаах оонньууга сорохтор ити кыайан атаакалыыр, хатаан атаакалыыр эрээрилэр подрезка бараҥалааччылар. Уонна кыайан охсуо буолаҥалааччылар. Бу буоллааннар Дарина оннук гыммат эбит этэ. Ими подрезкалаһа туһуран син биир атаакалаан киирэр. Боброва Кириллина. Третий стол. Боброва Кириллина. Оо, Айыына подрезканы хатаан оккоох буолан туох салаа буолан итийэккэ охсон кэбистэ. Никодимова Савченко, третий стол. Никодимова Савченко, третий стол. Ок. Аара мээчигин аллараттан табарныта остуолга аһара ыыта турар. Хата минута ыллылар буолла. Минута ылла. Эһэттикки ахсааҥҥа Айыына туһатыгар буолла. Оо, бу туорсатын кыайымаары гынна Дарина. Бу төрдүс бэһис остуол полуфинал буол турар эбит. Ээ. Бу туохха судейскайга баран кэллэ. Протоколу хааска түһэрэн кэллэ. Бу, бу полуфинал кэнниттэн били алларааҥҥы сеткалар ким полуфиналга тахсарын быһаарсаллар эбит. Ким за третье киирсэр. Бу Ой, Ой, дьэ. Верхнины таҥаста ким Айына. Подрезканан олох Кылгасык подачалыктаата ити. Ааруунду подачалаан эбиэ. Данилова санныга дьэ да? Ханан маарыҥҥаттан туттара. Ол маарыҥҥаттан туттар ханна? Туттар да. Аа. Чэ буолуо даҕаны. Айыына охсон баран охсуо диэн турунан кэбистэ. Ону биирэ наоборот охсон кэбистэ Дарина. Эрэ. Оо, дьэ. Туопсалыахтаах этэ буолла. 11 түөрт ахсаанынан бэһис партияны Айыына Данилова кыайда. Бу дьиҥинэн ким олох үчүгэй буоланнар эбит. Дарина Кривошапкина. Ээ бу Полуфинал буола турар манна. Надежда Аммосова уонна Анита Ноговицына полуфинал. Ити ким бу боковойдаан подачалыыр ким? Надя ону ити Оннук же боковойунан тоһуйдаҕына ол бэйэтигэр төптөрү боковойдаах эриллэн кэлэр. Ол онтун кыайан охсубата бу иннинэ. Анита лаппа баһыйа тутан эрэр. Ахсаан 14-кэ. Подачатын ыарырҕаппата эбит Анита. Бу Надяҕа Светлана Николаевна Башарина секунданныы турар. На шестой стол приглашается Федорова Шпанева. Федорова Саргылана, Шпанева Надежда. Шестой стол. Соломова Кириллина. Студент теннискэ архивка улассаһын оонньооһун диэн баар дуу? Туу, эбэтэр спортсмеҥҥа конечно бэйэтигэр баар буолуохтаах буоллаҕа дии. Туох? Ракетканы ыытабын. Ракетка тохсун? Улассыбактарын хөп дуу, эбэтэр олох принципиально кимиэхэ да туттарбаттар дуу ракеткаларын? Ох, желательно кимиэхэ да туттарбаттар. Даже маннык тыытан да? Көрдөрбөттөр да? Ото суох, маннык көннөрү туттарыахтарын сөп буолла. Оонньоппоттор дии. Оонньоппоттор. Туох мин бэйэбэр уопуппар уопуппуттан уласыбаппын билигин. Урут мин 19 сыллаахха туохха первая рабочая спартакиада диэҥҥэ күрэхтэһии буолбута республикаҕа. 32 улуус барыта оонньообута. Пааранан күрэхтэһии этэ. Ол онно мин Аллайыахаттан кыттаммын Алексей Миша диэн уолбун паараҕа бастаабыппын биһиэннэ. Ол онно кыайан бараммын учуобай ол биир табаарыһым Орлов Илья диэн табаарыһым ол маһын миэхэ бэлэхтээбитэ. Уонна ол накладкаларын эмиэ эбит, ракеткатын бэлэхтээбитэ. Ол учуобай шведскай мас этэ маһа Уонна эрэһиинэлэрэ японскайдар сиривердэр этэ. Онтум ол дойдубар тиийэн бараммын, ол дьаһайын тиийэн бараммын биир бырааппар быраатым уларыста эттэ. Чэ биирдэ икки тохсон көрүөм диэтэ. Уонна иккис охсуутугар ракеткабын тосту охсон Сина. Ну, уонна ол үчүгэй маһым ракеткам бүттэҕэ дии ону. Онон быраҕыллыбыта эттэ. Теннистээн бүттүбүт диэннэ. Ото инньэ гынан олох хойут ол кэнниттэн үчүгэй мастаммытым. Вот. Онон дьэ биирдэ олох табыллан оонньообут ракеткабын там матан турабын. Ата кини холобура алдьатан кээстэҕэ дии. Алдьата. Онтон алдьаппатар даҕаны били маннык обычай дуу традиция курдук дуу. На этом уровне туохта Оо. Мин уласан хайахтарын сөптө. Туох хотен би бары туох индивидуальный хас биирдии оонньооччу индивидуальный оркестралаах бэйэтигэр бассар. Онтун хымайдаан хымайдаан талаан. Ракеткара элбэх дии. Аха. Олох буолнай, фирма арааһа буолнай. Ону эн бэйэҥ ыар хэп түбэһэри талан бараҥҥын онтукары үөрэнэҥҥин дьэ онон эрэ оонньуугун эптэ. Аракин накладкатын оннукка же уларытаан просто оонньуургар. Атын накладканы олордубаккын. Тони тохонтуккун ийэһэ түбэспэт. Онтон онон эрэ оонньуур. Блин ити уласыллыбат, уласыбаттар. Бэйэлэр аракеккалара. Тем более били мээнэ оонньуур дьоҥҥо любителлэргэ киһи кыайан уларсыбат буолан сразу алдьаталлар эттиэн. Холобура маһын да остуолга охсубатахтарын иһин накладкаан иһин биир остуолга маннык охсоннор алдьаталлар эттэ. Мин бэйэм даҕаны холобура таарыйабын накладкабын остуолга охсоллор. Инньэ гынан били аракекам кытыыта эрдэн дьанан хаалар. Эчэркэккаларын ойоҕоһугар маннык тулалыы сылдьар дьоһурдаах дии. Ити лента. А, лента. Это защитная лента. Ону Ньургун Сабарайкиҥҥа лентата суох этэ дии. Туох? Отон кини хайдах тохтууруттан буолар. Баҕар Успейдаан сыһыарбатаҕа да. Отон баҕар ити лентаҥ даҕаны эмиэ аһара туох буолбата отон Вячеслав Дужуровичка эрэ атыыланар манна хахайрыгар инник лента кини мааһыгар онтуҥ да иһин да чахаччылаах онон Характер буо холбонно батты а ынырык буолла буна Надя олох боец буолла Чаҕылҕан чаҕылҕан умайан эрэр дьоҕо. Көрдүлэргэ, түбүктэр көрдүлэргэ. Тыын. Там бу Корейскай хаһыылар э китайскай. Айыта хаһыыта эми киирэн эрэр. Туохсалаабытын Анита уонна туохсалаабытын Надя поставкалаан кэбистэ. Олоҕу үчүгэйдик көрүстэ. Мүнүүтэ ылла. Эхух. Кисэл дииллэр. Соруйан Надя уҥатыгар биэрэн оҕустаран баран поставкалаары гыммыта табыллыбата. Надя такалахата больше болды, 13-12-ге. Кыайда. Иккис партияны Надя кыайда. Бүтай дьэ. Хай желтый биэрдилэр. Анитаҕа бу араас катаракеккатын остуолга бырахпытыгар да? Ага. Инник көҥүллэммэт. Ылан элээрдэн бистэ дии. Харахха быраҕыллар туох этэ? Мин даже быһаарсыбат киһи көрдүм. Аны желтый. Икки желтый буоллаҕына ол аата красный карточка көрдөрүллүөхтээх ол аата туоруур диэн да? Ох, ол ону кыһыл карточка көрдөрүлүннэҕинэ главное судья быһаарар. Бу киһини дальше оонньотобун да суохту диэн. Бу бэһис остуолга эмиэ интэриэһинэй киси буолан буола турар быһыылаах, хаҕаанан эрэр быһыылаах. Ээ бу ким Галина Заровняева уонна бу 2010 сыллаах төрүөх Таисия Бойцова диэн Нерюнгриттэн киирэн турар. Ити бу манна ити Бойцова эмиэ кыайыан сөп. Ити хаҥас өттө кинини шипы. Онон бу шипка ким буккуллар буолуохтаах Галя. Биһиги төттөрү Николаевка холбонор ини. Киирбиттэр эбит дьэрэ. Ити хаҥыгар хаайыахтаах. Уҥатыгар уҥатыгар Анитай биэрдилэр да онтон ыспакка хаайар. Анита хаһыта манна комментаторска хоско иһиллэр. Господа сен олох биэриэн наада. Ити Надя ууну биэрдэ даҕаны Анита охсор. Ити ахсаан түөрт аҕыска буолла. Уопсай уумата 12, алтаҕа төгүл түҥэтиллэр, ол иһин ити хоттор илиилэрин хотторгонно хотторуна хоттоллор. Видно, обязательно хотуохтаахтар. Хоттубакка да киһиэхэ хаппатыйа. Тохтоххо тохтуох хайдан баттыгын. Бу тохтуур наата батта. О, обязательно тохтуохха наада. Бу оонньуу аһара түргэн. Ол иһин иннэ сөптөөх. маннык быһаарыыны ылынаҕын ити оонньуу сылдьа туохтуу сылдьаҥҥын хотто сылдьаҥҥын. Эн спортсмен хараҕынан этэҕин били. Это спортсмен даҕаны уонна тренер да быһыытынан мин барыларын сүбэлиибин инник. Обязательно. Сөп, ото худьуйа хараҕынан буотах ба. Худьуйаҕа тохтууллара, тохтооботторо бэйэлэрэ билэллэр ба спортсменнар. Бэйэлэрэ билэллэр, аха. Быраабыланнар көҥүллэнэр, онон иһиннэ худьуйа тугу да претензиялыыр кыаҕа суох. Оо, кэрэ! Звоночек буолла. Оо, эмиэ замечание биэрдэ. Кимиэхэ? Анитаҕа да? Анита эмиэ ракеткатын бырахта дии. Оо, дьэ, хайдах ракетката көтө сылдьарый? Кыһыл карточка хостонно. Чугаһаата билигин көрдөрөрө буолуо. Оо, мээчиги эмиэ оҕуста, ити эмиэ көҥүллэммэт. Дын-дын-дын-дын. 2-1. Бу Хамаайы бу личнэй оонньооһуҥҥа биэс иһигэр киирбиттэр республика сборнайыгар киирэллэр. Дьэ. Аха. Бу бэһис остуолга эмиэ полуфинал диэтибит да? Полуфинал буола турар. Во, полуфинал Полуфинал буотаҕа. Аллараа сеткалар бу. Аллараа сеткалар ити. Полуфиналга тахсар иһин киирсэ. Э, за третье киирсэллэригэр де. Ол киирсиилэр бара турар. Аны үһүс миэстэни бу дьаһарга баран иһэр оонньуу сылдьаллар. Оо, Бойсуоба кыайан иһэр эбит. Кыайар буолбут дьэ. Дьэ, Анитаҕа уйатыгар уу киирэн эрэр. Хомуннаҕына биирдэ эрэ. Бу туопсалыахтаах, онтук кыайан туопсалаабакка сылдьар. Бу накатынан оонньоһорго ким хотторбот, Надя. Кыргыттар утурук көрсө көрдөрсө көрдөрсө. Ай Аниза Владимир Бейдан, дьэ Дьэ эрийдэ мээчигин туопсалаата уҥатыгар. Дарина будущая Лю Ши Вень диэбиттэр этэ. Тани? Марын хырбы диэбиттэр быһан аахтым. Дарина будущая Лю Ши Вень. Ага. Мне аатырбыт теннисистка баа быһалаахтар. Кытай, аха, китаянка. Аан дойду хас төгүллээх чемпионката, олимпийскай чемпионка. Оо, дьэ. Айыытыга балаһыанньата ыарахан буолла. Оонньуутун кыратык уларытыан наада, хайдаар гына. Уларытта Халаттаан эрэр. Дьэ. Дьэ арыый свободнай буолла Анита оонньууругар. Ну, Надяҥ олох туох буолуохтаах, боец буолуохтаах. Дьэ, туопсалаан эрэр, туопсатынан ити очко хомуйан эрэр. Видали. Очкону бэлэхтээтэ. Икки-икки. Икки-иккигэ. Анита дьэ ньирбэйдээн баран хомунна. Радомир Сидоров кэлэн олорор эбит о Горнай. Маама тахтахта. О ити полосатай туохтаах. Сибитерилээх. Сибитерилээх. Бээһиҥкэлээх. Кофталаах. Хайатай диин. Ити ветераннарга эмиэ республика биир күүстээх оонньооччута. Элбэх төгүллээх эмиэ ветераннарга чемпион. Родион Сидоров папата. Ээ, кини килдьэрдэ. Ээ, сөп сөп. Родион Сидоровы билэбин мин. Дьон бэҕэһээҥҥи биэриини көрбүт этэ. Москваҕа олорор, Борис гормонун дьарыктанар. Ити взвод Москваҕа адаптацияланарыгар ити улахан көмөнү ити Родион оҥордо. Ону тоҕо булда дии? Мин киниэхэ кинини куратор буолаан диэн анаабытым. Ону өбүлэспитэ хата. Уонна били каникулларга, эҥин выходнойдарга эҥин изоты ылар дьиэтигэр. Наһаа үчүгэй дии. Инник такайыылаах сылдьан аа? Инньэ гынан били турнирдарга оонньоон игиннээн оонньотон Родион илдьэ сылдьыбыта. Билигин да илдьэ сылдьар. Онно үчүгэй. Родиоммут олох связующий звено ыыппакка. Онно Родиону мин улахан дьоҥҥо старшай тренеринэн үлэлэппитим. Инньэ гынан ити көмөтө уопсайынан улахан. Ол Надя Харыксан сыһыар элбээн эрэр. Дьэ, үчүгэй атака буолла. Надя напорун Анита тулуйбата. Бэйэтин сиэрииллиитэ Надя киэнэ бэйэтигэр төттөрү кэлэн онтон кыайан охсубата Надя. Подрезканы соругар мээчигин плоско көрсөн мээчигэ аллараа түһэн хаалла. Ити остуолу маннык кытыстарынан хайыларын көҥүллэнэр да көҥүллэнэр быһылаахтыы. Көҥүллэнэр аа. Эрээри сотору-сотору тирэхтэнэ сотуохтаахтар диэн да. Судьуйа кэлэ сотуохтаах. Ити туох иһин накладка кыырпаҕа маннык түһэн хаалар иһин ити. Ону ити сотоллор. Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Дьэрэ, дьэрэ. Манны кэлэр батта Надя хаһыыта олох. Анита тулуйумаар гына. Чакайлара диэрбэтэ кытаана ол кыйа. Маннык аа. Аны Бээрэ күүскэ атаакалаата, Анита. Надяло Иркуйдаан атаакалаата уонна онтугар очкуолла. Ахсаан хэттэ-хэттэ буолла. Олох. Урут били массардаһааччылар хаһыытыылларын курдук хаһыытыыллар. Онноҕор онноҕор элбэхтик хаһыытыыллар явно. Принципиальный киирсиилэр. Бу туох салаатааны билдэ да Анита кыайар кыахтанна. Желтый хостун. Минута болла, минута алла. Минута алла. Тайм-аут диэн. Ол иһин он иһин кэттибит. Хайдах Лаппа хөрүүн эбит манна. Хайдах условияҕа баарынан билибит. Режиссер атын көһөрөҕүн. О, де. Надя наставление бөҕөтүн ылла быһыылаах. Уус Алдан этэ Надя? Надя? Ох, Чурапчы. Чурапчыга же тренердик сылдьар да? Чурапчы тренердик сылдьар. Оо, дьэрэ, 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 Өссө дьэрэ. биирдэ кыратык паузалыахтаах, арыйа эрдэ охсон кэбистэ. Подача үчүгэй ити боппуруоһу быһаарда кыайыыны. Надя Аммосоваҕа кыайыы барда. Подача үчүгэй итинник буолар. Финалисткабыт билиннэ диэххэ сөп буолла, бастакы финалистка да? Биллэн. Ынтах бииригэр Тихонова буолуо. Тихонова кимниин тахабыты буолла? Көрөхө. Көрөбүн. Балларааҥы үөһээҥи сетка. Ото бу билигин хайаан кэлиэм. Секретариатка судейскай столга баран кэлиэм. Онно билигин протокол ылан кэлиэм. На шестой стол приглашается Кривошапкина Заровняева. Шестой стол Кривошапкина Заровняева. Ити бастакы сенсация буолла диэххэ наада. Фаворит дьиҥинэн ити Ноговицына Анита этэ. Ну, Федулова, Аммосова Надежда уопутун суотугар уонна ити үчүгэй подачалаах буолан көрсүһүүнү, оонньууну кыайда. Инньэ гынан финалга таҕыста. Саннараа өттүттэн, үөһээ өттүттэн ким Тихонова Ольга тахсыбыт буолуохтаах. Билигин ити ким Ноговицына Анита үсүһү эрэ былдьаһыан сөп. И то хотторботоҕуна өссө икки оонньууну хотторботоҕуна үһүс буолар. Өссө хоттордоҕуна вообще аллараа тэбиллэн хаалыан сөп. Главный судьянан Ньургун Васильевич Карпов үлэлиир. Главный секретарынан Дима Федоров үлэлии олорор. Тихонова Ольга Үснюл Оксана Федорова Аринаны кыайан финалга тахсыбыт эбит. Арина уонна Анита, значит, аллараа түстүлэр. Бу алтыс остуолга Заровняева Галинаны кытта ким Герой Шапкина Дарина оонньуу киирбиттэр. Ити Ээ бу сүүрбэ биирис, сүүрбэ иккис миэстэни бу дьэһэ киирбиттэр. Ыраах эбит дии. Аха. Вот эти Дарина үчүгэй көрдөрүү. Кини 32 киһиттэн сүүрбэ биириһи былдьаһар буоллаҕына үчүгэй. 13 сыллаах кыыска бу үчүгэй. Э сүүрбэ биирис сүүрбэ биирис батаа эбит, туох эбит. Онно Данилова кыайбыта дии. Ол аата так Заровняева эмиэ хотторбут. 19 ауан. Э бу индер. 23, 24 миэстэни быдьаһаллар эбит. Приглашается Данилова Бойцова. Данилова Бойцова второй стол. Бу хасардааҥҥы биэриини түмүктээн эрэбит. Кыргыттар финальнай сеткалары нэһиэхэ көрдөрдүбүт, кэпсээтибит. Аркадий Никифорович Иванову кытта. Кини, кини сүрүннээн кэпсээтэ. Уонна бу кыргыттар финалистар биһиэхэ билиннилэр. Тихонова Ольга Ньурбаттан таҕыста уонна Аммосова Надежда Чурапчыттан финалга таҕыстылар. Финаллар хассын буолуохтара. Оны эмиэ көрдөрөхпүт, кэпсиэхпит. Уонна бүгүн икки чаастан эр дьон финальнай сеткаларын көрдөрөхпүт, личкалары. Вот. Бүгүҥҥү хибилигин эфири түмүктүүбүт. Уонна икки чааска көрсүөхпүт. Оннук икки чаас кэллэ. Лайкта туруорун, дьоҥҥутугар кэпсээн, спорду сэҥээрэр дьоҥҥо бу манна трансляцияны киирэн икки чаастан көрүөххэ диэн. Астын уонна финаллары эмиэ көрдөрүөхпүт. Личкалар финаллар. Көрсүөххэ.